Lhapsa molso jou louva, tol thing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Singsung mite silung mit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na lai jon cheng le chun la jo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Ka gam ngai chu pahcha jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lalna pahhoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in. Lunghel lungdon jong hi vang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lalna pahhoi gam ngai ka kilepna. A guitar khu ngai ta. Program kipat masanga u le nao hung jouse, houlim thei chan i houlim diu hi kan temin ahi. Lan houlim lang, houlim nom ho, la kisa, la sa kichai le. Kou jong ngailu i dindoh a i houlim jeng thei ti chu kan sei nom e. Tun la sa kit taute. Nei hilin a um chan. Lei gentheina a ka len lai hin. O eina lam ton tin. Damlou ka. O chu mun a leng chun. Khelna thu himhim asei pouve. Phutheng nom le kelngoi nao chun tongso le lan. Lei gentheina hin eidal jitai. O ka ngah lel na gam theng nom nei musah in. Jona tumkao choiya. O Salem thah mukal ka ngah lel. Lei gentheina ahin. Liangvai jin kap in mau jing jong leng. Thina luigal ka kai phat le lungset ka pan. O eina lam ton tin. Lungdon mitlhi sona bei tante. Leiset a kipana akim thei poi. Pakai hung lengin o, ni loupi lhunsah in. Genthei chate leiset kimna adalha nom. O Eden thah nom a chun neipui jin lang. ui. Nadinga thoten chu gam chu akineppi. Lei kipana adiuva pah theilou. Zion mipi ho le lungsetna lal mel chu. Ni loupi hung kilang ding chu ave chim poi. Leilung don lungjin hesohna jouse noiya. Tahsan hon kipa la asa jing ui. Adiuvin khovah hen Salem thah nom a chun. Na puikhomna ding ni ngaijin agaldot ui. Ngaijin Pakai nalhatsate. Sin huipi le lungjin gallen jongle. Jeilan namin vahchoi tange. Jesu nunnem hung ham kit in. Lungdong tah a, hetsah in lang na ling lukhuh chu toh. Na hesohna kidang tah chun. Program hi pung 11 makhai kipan ding ahin, tuin 10 makhai hin pung khat in nei nalai uvin. Ni jong asa lheh jengin jongle, i sopipa ngailutna jal a ithoh hamham diu hin tin. Eiho kasei banga chu koi jongle, tute pate ho, Pa Thongpu chungchang a houlimna nom nei ho ama le, phat, program pat kah hi houlim thei ti kahin sei nom ahin. Hichun ahoulim nom in uva le, nang dindoh a nasei jeng thei u ahi. Hichun koi jongle ahung jouse, Pa Thongpu chungchang a tuni program a, phat pat masang houlim nom ho dinga phat na kihong jing e ti chu kahin hetsah in tin. Chule program hung kipan hen lang le phat ichan lou mai thei jeh chun, hung jouse, thusei nom jouse dingin phat na kihong e. Tuin pung khat in nei nalai uve ti chu kahin hetsah in tin. Ni jong asa lheh jeng jongle, i sopipa ngailu jal a, ithoh hamham diu hin tin. Touna jong chu eithei theina itoh mai diu hin tin. Ipi jongle, houlim nom in pha uva le, ti chu phat kihong e ti chu kahin sei nom in tin. Ahoulim nom in lou uva le, la sasa ding tun, Nu Hatneng ama hi Thongpu a u nun houlimna nei phan te. Tuni nikho, keiho insung. Mitlhi in phuji ding hijongle, mi hijat khosung veng houbung sung det le vei a, haosa upa, u le nao, Thongpu ngailu a hung kalsong, aloi akol, mi tamtah kamu in, kakipah in che a chu. Khatcha kiseidoh, khatcha kiseidoh chu hijongle, ka mipi chunga kipana jal in amasapen in pang nge ta kahung dindoh ahi. Ahung jouse hiche insung ngailutna jal a hung nahi jeh uvin nabonchauvin kajanan kahin lem uvin ahi. Tuni nikho hi kati jal in, tunia hite hi ading ding kaipon kanaopa chunga hi. Keiho ucha hi, program a chun namu diu ahin, agom gom hin sei katin, mi gup kahiuvin. Tuhin ama toh, kei noiya nun idalhauvin, tuhin li kaum uvin. Ahile, hiche lah lah hi ama hi lekha sim lou pen, lekha sim thanom lou pen, class B a achai, acham le, achai lou ham jong kahepon. Hitabanga chu lekha simna thasim mi ahin. Kei chu gampam a, pam a kasim phat in, in a umchan kahetapon. Tuti hin themkhat ahung let phat in, lekha sim theilou akhohsah phat in, leitol a ama room a khun kot akikha chah kheh in, Holy Bible hi asim ahi. Chuchu ajang jonga asim ji, asim abol, abol a hiche va hi. Hiche changa chu tua hi ama hin lekha sim lou pen ahi vanga hi, police a hung lhaidoh a, constable a patna promotion ahin mu mu a SI chan hi hung kai ahi. Hiche hin ama hin lekha sim lou, lekha sim a thasetna chu ipi ham tile, lekha sim in itile kei pasal kahi, mi noiya um ponge, mi in ivo ding, mi in ijep ding kanom poi ati chu ahin. Hiti chun asei tabang bangin lekha asim lou vangin, ken lekha kasim vangin, alo hi akeh khat jong kaphah lou ahi. Khatvei hi nalo ijat ham atin, kasei a kahile inuisat. Ama hi alo tam ahitai. Hiche jeh hin ama hi insunga hi, keiho ucha lah a jong, imacha lou pen hijongle ama hi, ka insung uva hi, kineppi pen, kisonpi pen, insung pua pang ahin. Tua hi kanu kapa te ho la idalha jou tau, kapa teni toh, kanu toh ahin, tun kanu neo bou aumin, keiho ucha chang kapna lah uva jong, khaiya pauvin idalha kit uvin. Tua hi kakingapnau hi, keiho insung kah ahi, athongpu hile aletpu ahin. Ahin amani hi tulai chu adammo hin letpu jong hapta khat jen hospital a aumin. Ahile ama tun apharomin ahung doh in ahile, athongpu hi dialysis kibol ahi jeh in, ama hi ahung gimsuh, ahung gimsuh in, ahung gim, ha gimna hi ni li ahi. Hiche kah a chu ama hi hah talou. Katoupiu jongle amit asina tuti ngui ngui jing, kalo khah jiu. Ibola namit nasin sin ham? Keiho ding jong gel in, nakoma mi hijat kitou a iti le, kamit kasin chu anop dan dan atin ama hin. Anop dan dan ati ji ahi. Hiti chun thu asei in, lungthim a chu alhasuh ahi chu kihe thou chu ahivanga chu, athi ding chu kinop lou jeh chun, adam dingin kakoi koi jeng uvin. Ama hi dialysis kibol jeh ahin, tuni hin, tujan in idalha tauvin. Ahile, inu ipa te ho thi jongle, amaho chu akum lhinga thi ahiuvin. Achate ho jouse kaphat na ding chan iphatsah uva in vahdoh le, nu le pa chun atoh ding akitoh chai ahitan. Hiche va chun ikikilhem in, i u chacha i um mai jongle, inu ipa um tah jongle tia hinkho kiman le. Tuni hin keiho ucha lah a jong ama hi anga channa hi bou in ahi. Aneo pen ahi nalai jin. A service bol a hi akum jong lhinglou ahin, akum jong hi kisuhlhing thu a bol ahi bouvin. Adammo jeh a hi tehse pu dan a mi jousen amu a. Kache ji le, na u ham iti jiu ahi. Ahipon, kei atahpen kahi mi gup lah ahi. Hiche chu ita kei tuna atahpen hin, kanaopa, aneopa chunga kading ham ti hi. Kakigel jin, din da ding ti jongle. Insunga kona kipa thu chang khat beh, mi lah a seilou ding chu kanop lou jeh a kadin ahi. Eidei dan ahile khang che dol in, khang in jong kitol in tin ama hi tulai hi ahat lai tah ahin tin. Keiho jouse ive uvin tin, keiho jouse hi ichon uvin tin, kavat nauva tin, kadammo nauva jong ama hin ipui le diu ham iti le hitalou ahi. Ama joh in hiti hin kamna chang uva isulunggim uvin. Imachan kithopi jou hih u jongleng, lunggimna, lungkhamna adimset in chule, jan hi lunggel in letpu jong ahin. Tukal vang letpu jong nadammo talou ding ahi, kadou jo ahi. Keima na unu kahin, kei athipha kahitan. Ikum u kisei jongle, ahivanga ibola naoten adong lang sia na kipat uva, athi a na thi ham jachat na um e. Mi sei dingin jong anom thei pon, na sopi chang ho ding jong anom thei poi. Ahin tu chu hin Thongpu hi adammo na hi, ningkum igal u kipat masang uva pat na hi, huha gima, sija a dialysis hung kibol. Langa hung laga phat na che thei talou. Hiche a chu, Guwahati a jong, Aizawl a jong, aji le achate hi, amaho cha hi koimacha englouva, aga dia kipoh uva, anu chauva hi, aji apau hi, muntina alhoh uva, amaho hin akiboipi uva ahin, kapachat uvin ahi. Hiti hin tuni chanin, akithoto chan uvin, la lam jong, minu lhingset ahin, hiti chun achapa te toh akilhon uvin, aji muntina agapui jin. Hi kum ni lhing ding ahitan, hichan a hi, ahin jan uva, asun ajan a toupi uva, ei chu achoma kibai tah jeh in, phat jouse na kiche thei pon. Akhoh deh phat le kiche ji ahi. Hiche jeh hin, hiche insunga naote le, insunga kanaonu, la lam inneinu jong hi, kapachat ahi. Chule, Thongpu hi anep petna sot mong mong ahitan, phai langa um ma jong. Tuna hung jouse hi angailu ihiuvin. Avel avel a hospital a nachenna jong, avel vel a vengen ve hi diu katahsan in ahi. Hijeh chun koimacha avel lou imlou diu ahi. Mi chu adammo sot phat le hin, ajo jona le hin gal le tol toh, mi hin koima hi avel a ache jou lou ahivanga ama hi a in a mi kichat lou ahi. Chule khosung vengsung houbung sung hon jong asun ajan nailou va ana toupi uva ana vet jiu ahin. Houbung sung chunga jong kipa thu kasei in, khosung vengsung, chule jet le vei a u le nao ngailu ho, sum le pai a kithopi, abangin gari kipodohsa, hichan geiya hi ana bol uva hiti chan hi dialysis kum ni lhing ding tah kibol chu. Ani va liu ahi ve. Hijeh chun tuni hin Jan hin akhoh gimin jan lha in 12 makhai vel in Doctor Jampum koma ibeisan uvin. Hiche chun ahung kiphei pon in a aum in ahile. Ahung thona petna in chanu kavet le mi hi jingkah ahung loi, ita ahung loi, iti khol khol uvin. Hitabang gal lai, tol lai, lunggim lungkham lai a. Keiho insunga hitabang mitsin khojin a mi hijat ikisuto hi. Thi ni man ni hijongle vangpha katisan, kakipah e, hijeh chun tuni hin Thongpu jong lunglhai selin che in. Chule, atohkhompi ho, hung hijongle atohkhompi ho, aloi, agol, a u, anao, houbung sung, khosung, veng sung. Koi hijongle Thongpu hin, nalunghan nau, ahilouleh nadeilou, khosung dan tohtoh lou, houbung dei, houbung sunga jong deilou um ahilouleh thil phalou aboldoh aseidoh um ahile, tunin hiche jouse naboncha chunga Thongpu in abolkhel jouse chu Pathen minin ngaidam peuvin tia keima a u nun ngaidam kahin thum ahi. Chule Thongpu jong lungmong selin che in, Pathen nakimu hi kipa umtah ahi. Hinna dihtah neiya, hitabanga chu Jesu Christa kisanna, tua hi hiti channa a, hitabanga hinkho kikhelna anei ahi, ahinkho hi hung bei ahi. Lungmong selin chen, insunga jong naote ho jong ageigei na ding chan nageisah a, mou jong nanei ahitai. Insung jong boi behseh pontin, neh le chah jong boi behseh pontin nalungkham lou ding ahi. Ama hin mi asolal behseh in ama bou akisongin, anungsanga dalhah ho iti dam ti hi agel ding katahsan in ahi. Hiche jeh chun, tuni hin hiche leiset gal le tol lah, gimna le dana, thithei mantheina, dammo veisetna muna i um um sang uva nahi avangpha nahin, tuna petna hi Pa koma aima tihchana dammo talou ding, damtheina mun, kipana mun, natkit louna, gentheina jong um talou, Pa koma nache ahitah jeh in, damsel in nang tuni in mi tamtah in na-um e, mi jousen nangailui, nang mi nangailut tobangin, mi jong nangailu atam e, ti chu ken tua hi kahin seidoh nom hintin. Ngatange, sanin seive lang. Ngap tahin, oh. Kakipai. Houlim nom dang um am o? Tu program pat kai hi houlim thei thei houlim ding tin. Umlou a le la sah kit diu tante. La sao tin, la sah kichai chai a hi koi tobang houlim nom number le hung dingdoh jeng uvin lang na. Aneo pi jong lang, tunin ka upa chu. Kipa thu tam ba se. Ong khun lai ka che lai na man service, sepang cha na po din, ama in na chop in. Tuni na ka jong na, achunga kipa. Achunga le tua hi. Ama, ajani ho, ipi ho, thenglou tah ani ho. Ana pumpi me ne jin, ka sei jin ma chama. Ne le, Pathen in keima ka then bangin nangho jong theng un ati hin. Me, tia chu Pathen chate ihiuvin. Eiho jong Pathen banga i then diu ahi. Tia eiho diu ahi, khuti lama hin Pathen in damna eipeh thei lou ding ahi tin, hatna ana sei in. Ahin, chomkhat jouvin, ama jong, ka loi ka pai ho toh, akithu uvin, amaho jong ei pan uvin. Tale naote ho, titi ho, te nupa ho, ei pan uvin. Hiti chun, amani ka u teni ahung kigel lha khan in. Hia chun, ahung kigel lha khan in, naote ni, Thethem teni, phone nei le kou ven tin. Thethem teni, Mongkot khopi a naote ni khu phone kabol le he u teni. Na kihoupi nom e katin ama jong kha pa na kipai. Chuchun, jan pet a chun, ajing a pet a chun, nilhah thum hi kichom thal in, maicham kasem uvin, Pathen thu a kakhel uvin. Hichun, Ama achea pet na chu tuchan a hi ama hin aneh achah jouse alelha a thengsahna hin kona ahin. Hia chu mitlhi longa kana taona ho chu Pathen eisanpeh in Pathen kathangvah e. Chu adamna dinga akum akum kana tao sangin mitlhi longa lhakhat lhani kataona hi Pathen in gangtah in eisanpeh in Pathen chunga jong kipa thu ven kaphong e. Chule ama jong nam le hu ta chu khaini na ja ho ne ja to na ho jong nam le ji tan ho kasei jiuvin. Hiche an ngah pet na chu ama jong atheng, anam jong um tapon atheng sanin. Nunga tuchan geiya hi, so chu nung ngaichat louva, maicham nunga ngalel ji hi. Keiho kichai ji hijongle, maicham sem loi tang u, pi nabol ham ati jin angalel ji. Hichun maicham kasem uvin, katao khom jiuvin. Kakhut ning katao jou phat uleh, kakhut ning akol ning kakituh to uvin, Pakai taona kachai jiu hin. Ama jong kajaosah jiuvin. Ama jong apah akipah ji hin Pathen thu ho kakihil uva, ahilouleh houin kataona ti ho ichi a hile, apah akipah ji hin. Chun ama jong Pathen in phatthei boh intin, achena lam lhung kei a, Pakai vantil in pui lhung kei intin. Chujongle vanvailhahna chu inu ipa, i u te ho, achesa ho jouse lah nung, Pathen thu a maicham lamkai in, eihon ibol nung bou idan nabol inte. Kan vailhah ni. Chun chu. Lan, lan, ho kitao. Kapi hoitah chu keiman kanei nai. Pakaiyin asem Zion chate Leilung ngainan puimang kha natin. Pakai natong ute. Ni thum kon vaichih phat ahitai. Vantil te le mitheng che masa hon. Khongpi le baza thon eina ngah jing ui. Vana kilamto ding. Leng le lal chaga genthei um talou. Lhungal ka ngah lel Zion in. Pakai Christa lalna gam a chun. Pakai Christa lalna gam a chun. Leng le lal chaga genthei um talou. Leng le lal chaga genthei um talou. Lhungal ka ngah lel Zion chate lenna. Hichu ka tonsot in. Kei le ka min Limkhoyang. Tuna thipa hi kei a dinga ka paneocha ahin, jingkal in alungdamsa chunga chun Pathen thun ka houlim in, taona chu ka mang tai. Hijongle, themkhat lama Thongpu hinkho thusim hi chomcha ka seinom chu, a u tahpen Hatning in, a u chu asei tan. Ka Thongpu hi min toh amun service ama le min thepna a amun ama hin chihna amu ahi ti ka seidoh nom e. Pathen in mi hi chihna khat cheh pen, lekha chu asim a kisim le kithem ahi. Sappao kolpao kitho thei. Ama hi lekha them lou, Pathen in apeh na chihna a kona hi SI chan gei mu ti ka seidoh nom e. Kei jong kidang kasan SI mu chun, hoiya ipi abol momo ham. Amin jong phatecha kisut thei lou pa chun, ale SI ahin mu hi. Chuteng le police a hung pan jong hin, Ukhrul chen lai in, SP pa gari in atol in, phai a kipan a tai kahui ma chang a ta vel kol a, Ukhrul chan gei a atol a jong khohsa nai sai lou mi hi. SP pa gari tol hin, hichun SP pa attack kibol a man nasatah a hi pan la ni huhdoh khat na kahe in, Ukhrul chen lai in. Chuteng le chakona ban SI hung kai hi. Chuche chu lopina kabol hi chulai khun. Laiya lekha jong kisun thu, keiman, ipu ipa kan hung hui a cha chu, kan sutpi ahi. Hichun kagel in, atahtah a, Proverb Bible chu vet teng le, chihna in kum sagi atungdoh ati pa hi. Thepna hipon, thepna chu lekha sim a sim sim a ba thepna hin, chihna kiti chu akinei lou ahile, Meiteihon lairik hairusu laisu hai tobang. Mi lekha chu tobang them jongle, chihna neilou, pilna neilou, imacha toh lou. Hiche ka Thongpu hi tunin alungdamsa chunga kaphatseina jong hi dehpon, ahi mong mong ama hina hi kahetna hi. Aman gari anei jongle, athengtah asei ding. Gari nanei uva le thao full in thunsan kikoi uve. Sun kah jan kah la nasongpi nau nau ipi jong sun in them. Jan a hung kitha gari le ga thao kanei poi, thao kanei poi toh hi. Mi phalou, mi lungthim se, mi engse ti jeng chang a. Gari nei a le ready made a um ding, thao dimset a kithun ding. Insan a unau in jan kah sun kah la boina um jongle, thao a boi lou ding ti hi, chi athusei hi kamelchih jeng e. Hichun kanaopa Thongpu hi kitah ni tah ni khat nei a chu chan gei pha hin. Hichun nasei ma bang a, a un Hatning asei ma bang a hi ama hi. Lekha them lou ahivang a, achunga hi mi lensah behseh lou. Ale cha chu ken SI nakai jong ipi ti mong mong ham ti. Ning kasei pong kate. Ipi ham ti a chihna bol a, chihna kona chu ASI kaidoh pa hi. Thil kidang tah khat vang hi. Hichun tima banga chu, chang le a ka sopi ka chate ho khu jangin, na lhobu kichepsah tang bou, an ti na. Atah tah. Mi lekha them hi lhobu kichem thei mi mai chu. Lekha them a them a lhobu kichem thei lou chu. Khailun in zero la zero khro hai ti dan. Atah tah. Lekha them a lhobu kichem thei lou chu phachom lou. A lhobu mangcha thei lou chu phachom lou. Tuna hi ka gel in naupa Thongpu hi. Chapang cha hi lai in, 1965 a peng chapang hi lai. Acha chu tuni gel lai le kum 60 lhing nai lou ahi. Tuin ka jong ka sei in, tun keiho insunga, ipu ipan chang le mim khil, akhil ni ti ma bangin. Keiho Pu Jangmun sunga dingin, keiho Pu Khupson inkon kahi ve. Pu Khupson inkon sunga dinga hi, ka naopa Thongpu hi. Thilbol thei tah ahi. Lekha them jong um soso na e. Ahivangin athepna service kijih doh tong lou chun ama hin practical tah a lhei doh a. Chuti le SI jong athepna vanga hilou, athepna ajih doh ahipon, achihna vanga amu lou ati chu avel a kan sei doh nom kit in. Tun Pathen jal in aman dalha ta jongle, atoh aga hi aji le achaten aneh thei ta. Ol ol a. Hijeh chun tun chulai mun a in pul, in mun pul hi teni jong hi ipi a kona nei ham. Mi service bol tamtah in mun jong charoh jou lou ahi. Ama hi chengya police a an bol a, hitabanga mun mun gam nei anei a, thil tamtah alamdoh ahi. Chujouse chu achihna ajih doh le amu doh khat chan pon, Pathen thilpeh thepna kona, achihna kona, akimu doh ahi ti kasei doh nom in, ipi jongle. Ama hi diabetes jong ve hin. Vohsa nop nop mi aneh in. Ama nop nop mi ading ahi tin. Chuin Thong ipi na tem te diabetes kanei. Ama sei chu ipi ham te, tulai a diabetes neilou chu mihing lou ahi. Koi koi nei bang, anei sese chu mihing ahi ve. Kei jong ama sei bang bangin mihing kahi tan. Diabetes kanei in, Pathen lungset in ama vang, neh le chah kakitem hi chu kei jong normal jong tan Pathen kathangvah in la, doctor hon damtheng theilou nen, lou le neh neh kit e ti kit. Ahile hung khih nem phat in tun 65 pona kam le, anep behseh le thei kit lou le lou chu, akeh khat ne ta e ti kit. Doctor ho jong hi, doctor hi doctor lom kati. Ahile hia chun tun Thongpu hi, ahung khohse cheh cheh tan, akal lam ahung thu kit tan. Hichu ni lai le boncha lai to jouse jong nikhat ni teng le nakhan pa thi soh kei lou chu hin. Ama vang tuni achaina pen a kasei doh nom hi. Idam lai ni hun khu chomcha ni sung hin Christa toh kikal u kisuhchen u tin. Idam sung lhagao gam a dinga insurance inei neilou ham ti tuni kihol pha u tin. Lhagao lam insurance vang chu inei kha lou uva le, thi jou nung teng le iboi lou ahitai. Hiche hi tuni a, kanaopa chunga hung kol sung jouse koma kahin vailhah nom ahin, mi khat athi ni teng le, kei jong abana thi kahi ti. Changle a U Thongpao in Lhingkhopa in, mi khat hung thi le abana ding kakigel le kakimu thei lou. Atah tah chu. Nang jong abana ding kigel masa te la, si so, kei jong abana ding kahi tai ti kigel uvin lang. Ama vang kathi jongle, tonsot hinna vang chu kahin lungmonna kanei tai ti gel u kiti hi. Ipu naopa lungdamsa chunga Pathen thu chang khat kahin sei nom in lang kakipah in, nisa lheh jongle kei nisa dinga katao ahi. Hichun ipi jongle tunin, naopa ngailut jal a nisa lhesa thoh a, nang jouse achaina kangailut nau salam kahin bol kakipah e, keima sim chan. Program ahung kipet pet na le, program a min chu ngailou le pute hen lang koi hijongle ti ho bou hi phat hung kipe ding ahin, adang hi phat kipe jou lou ding ahin. Hijeh chun nilhah lang le go le dai sei thei ahi jeh chun, tua pet na hi, koi tabang houlim nom um a jongle, la le houlim in me me ding hin tin, hijeh chun, kiphet lam lou pen houlim nom, tuni sopi pau kin a houlim nom, ka houlim lou a le thei lou ding ahi ti ama le. Phat, program hung kipat na le, midang kipe talou ding ahi jeh in hiche hi phat sunga nei kilah ji diu ahi ti chu hetsahna kahin nei e. Seilou ding kati ahile, lungphu chunga hi chang khat chang ni beh kasei le le, kahinkho sunga kalungdam lou ding ahi jeh a chu, sei thei lou ta jong, aman eikithopi ho, eingailutna ho hi kaphondoh lou ahi. Thongpu hi, keiho insunga hin, kei hi asating se nao kana hiuvin. Thangkholun te kahiuve. Atamjo nahet lou diu ahin. Thangkholun mounu atahpen kahin. Kei insung mi hi pasal jong khat cha um tapon. Mi lah a dingdoh a houlim ding jong umlou kahi tauvin tia chu, lou thei lou a kei hung dingdoh kahin. Thongpu hi kangailut dan hi, ama jong eingailu in, dammo in jong lung le vai in eiboipi in, chuteng le, 2004 in a upan eilah lhah chun ama hi phaiya police a um hi ahin. Noki veng a um in keiho lang hola ka um u ahin. Kalpi um in koima jong che thei lou ahin, ahivangin ama hin Noki veng lang sopi u le nao tampi ahin pon, nana in a upa lung chu kakikhoi doh in. Hiche jou a kipat chun kei hi Thongpu chung hin kakingam in. Kagentheina kahesohna jouse a jong Thongpu katin ama hi kinepna kana nei jin. Ahile phat chomkhat jouvin ama hi Game Village a kahung cheng khom kit in. Game Village a kahung chenna jong chu ipi ham, Thongpu kingaina kanei jeh a chu Game Village hi kana jot kha ahin lang hola kana. Hichun aman tuti jou khat in dammo na ahin nei jin. Lamka lang ahin jot doh kit le, kithei phalou tobang in akium tan, ei jong langkhat na cha le naote chu thil chom ahitan, meithai khat na hinkho kiman phat chun, dammo veiset toh kitoh jeh in kakivil jou hon tapon. Ahinla kalungthim a acheng cheng ji, Thongpu hi kangailutna sangin, ama jong eingailu in, insung thu jouse adal le adal le, athi amang am jongle ama vailo lou le, thilong jong kivui dap doh khop thei lou jeh in kaum uvin. Tuna eidalhah hi kagel a kahi, kamo kasa lheh in, kalung ahong lheh in. Hichun ken khatvei kahung in Thongpu, nang kinep thina hin kabu e, bola hiti nahi, damlou lou tam kati le. Kati in ken jong taona khat kaman tin, ama jong aji kiti le. Ahile kei jong hin kakigel in, koi het in kache in, kavailhah ta jong kata kakigel ji le. Hahsa kasa jin, kei jong kabol ngam pon, ama jong athoh lou lou ding kahen, kana bol ngam pon. Jan hi jong khat in Friday ni chun kahung kit in ahile, hilai hin window a hin, kahin kalhunna kahile, anyway, in kei jong salam kabol in thong, ipi na bang am kati, kihe talou hi kati tam ati. Damlou lou tam nang kinep na kingai bola hiti ahi kati. Kei jong toman louvin, dammo kisa kahung ahi jeh chun kache pei pei kit in. Hijeh chun Thongpu neingailutna hi, halkhat peh kasei lou lou a kahile, kalungdam lou ding ahi. Kakingaina le kakingaina pipi na nahi. Chapa ho jong nahesoh, nasuhmil lou ding ahi, chuteng le. Kei ama hi, insung mi, insung, ka insung chu mi insung tabang hile. Tun kachanu khat gari accident in chat thei louva kahin dalhah kit ahi. Singngat le Lenphai compound hon. Ahile, jan khat jan ni beh hi ipi dinga hi hung ding ham kati le, ka umbompi nu khu dalhah thei lou jeh in kadalhah thei pon. Thongpu, nakoma kasei nom lhase hi in, kei chu katalou jouse jong nahesoh kei ahi, ima, natunu jong ana ngailu in, tu jingkah chun khovah masang in heno kigong no tang, che no tang iti in, chua chu kei jong ama chan mo le jong le lunglhai sel a kahin dalhah a hung vaipoh kahi. Chun kachunga la lhasetna nanei lou ding, nangin nei kithopi lheh vang uvin. Keima a kon in imacha kithopina jou jong kanei poi, Thongpu kachunga nalhaset lou ding. Damsel a Pa koma ana kicholdo ding bou kinem in. Pa koma nalhun teng le sopi u le nao, nao toh, che masa chengse toh kimuto nang. Damsel in um nave ti nangman hin katoh, Thongpu keiman kasei nom chan chu tante. Houlim ho koma hetsah nom chu mi hi ngaito sangsang in atam in. Lamlen lang jong khu main road tah a lang kigol doh didi ahi jeh in. Ahoulim ho jouse lungset tah in, ngoi jen jen a in sei uva le, khoneite hi abang a mum ding ahin, ajeh chu jan lha ha khovah jong um ahi tah jeh in. Pil thet thet a i sei diu ahi na. Atu tilou a le chun, khoneite hi hung mu hen lang hung kile lhau le, jachat kit diu ahi jeh in. Chukit le, tulai thu i sei phat u le min microphone a khin nai le, o kinung khin cheh cheh uvin hiche bol pou tin. Akijah theina dingin thusei te hon ha sei in sei u tin, microphone jong hi ahi thei a le, nai chan sei u te. Ti hi i kihetsah u intin, abana houlim nom ama jong le, phat ana hong hong u te. Tonsot hinna lasate chun. Ei kou ve chi masaten. Amaho ogin kajah phat in. Chumun ngaina in keima kakap. Thusei kathem in, chukit tah le, thugun thumang sei nge ta kahung dingdoh ahipoi. Touthong pu kangailut a kahung dingdoh ahipoi. Touthong pu hi amin hi kana jana sot na sot hitan, lai Changlei, Chinga Changlei. Chelai kana chu kan het hi. Hung kihoulim khomna hung kahung kipat hi. Touthong pu hi, keima het dan tan, keima mu dan in ama hi pasal hangsan, thudih chu thipi ngam mi in kahen, abana mi thudih, mi lep chu lou, mi phai lou, mi min si tuna ana la hi in lang, cheng 10 hi kamu, tui hi tabang mi kahi. Hinante, police la jong chun koi tabang chu, sum le pai a lo, mi thei hi, ahi ba ama hi. Phat chan khat, tong ki, min hung hi, le pa chun, hot ki langa la ka kiche lou ta koin ka ti si ja hin ka ga pe in. In jong, ka ni kam kam ka pi in ka hi le, hi su in. Tuni tana hi ka mitlha kilang lai hi. Aban tina, ahung doh jouvin, an ka, ni se ni lang ke hin, ka met ka tang na ke hin. Ban ha a kui ti ho, so ti ka ni na, ka ti ho, ho. Aban, ani an ke ka sin ti na, ni a kui. Tuni hin, ka dingdoh uva chang ka beh ka sei uva ka le ka thong chu angai ko uva ka thi ve ka thong chu. Ni kun ama hin, ka in chen ne jang ka ko ka in ngai. Kei a di na hung thi ngam in a pang ni. Din ka ngai ka he. Gari a thao in dan thu se. Hitabang mi hi ahi hi, ahi, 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 ahi jong le. Tuna ka pu ni pen ta chu, jam mong hen lang hoi ki ta la ki mong hen lang ki ta te tu hiau. Hichong na ba nang ka ta ka ka man ye in, thingkung le lai tan jong hitan kun. Ima ta lo ti lo te an ta kuin, ama jong. Lungmong in thamong a chol dun te, ti hi, ka tahsan hi chun, mihem hina dol a hin, ka kihet sungsiang a hin, ama lungdei bang a ka vil jou na jou lou, akoma thilpha ham, thilpha ka ga pon na jong, umlou mei thei hi hen lang jong le, tun hi lang jong, mihem hina dol a, anao pakhat ka hina a, ka bol dinga lom, ka sei dinga lom, tampi um mei thei chong ka ngai ngai ka mi tin, hichun phat chomcha, keima in, Tunin Kalthong pu hin sei hile sei val jong tamtah min tin, chu chun le Pathen le mipi le ama a henga jong ngaidam ka thum in, kan sei nom chan chu ta heu, ka kipah e. Pasal lom te kan het te. Ka pa te neo ni, hin te neo ni. Chong le. Kong pu hi. Kong kan lo. Ama hi le ka sim lo kan hi. Keiho insung la chu. Min i tia pa min i ngaito le ken ka na boipi chu. Kai pa le to. Christian hi ti ka ba ti na ka na ti. Amani service an kimu hon ka na va dan dan chu koima thei. Ei chu ti le chu la i khang lai chu police lang min i jo. Sipai de ngang ki ko san. Mo le le la sa ka nga ti ti. Langkhat a ka gel a chu, ei mi upa in ti kingan tin, in ei ngai kisit min ti, lo kilo te kimu le thina. Kai chu hi, nunga lungdon na lo ding ahi pou le ka ti. Ka na na va sa na hi. Tun. Kai pa va hi, ama hi, ita to. Jong le tunin, hin pula mi ang pula mu la, i dei phat phat, i thei lo e. Hitabang Pathen thilgon mi min a het pha lo be ni khua. Vangset ni khua hi, i banga ka lolhin thei di. Ka kipah e. Hinkho chu ei khut a um hi chun, tu tu ding hi, ei khut a um lo. Thei pha lo be. Hitabang vangsetna i chan kha ni khua. Vangset ni vangphat ni hi um le. Lolhin, lolhin lo um. Tuni hin lolhin ka kisa. U le nao mi ho um chan sa le langa ho, insung mi ahin. Jong le, adang ama lo jo. Mai ho jong jong le. Mipi ni ta. I up thei va pa te cha, i lha lo thei bi ka kipah behseh. Chu adang sei ding ka thei hi in, jong le. Ken ka na pu ne pin ta chu. Tua hi ka pu ne khat ani. Thongpu hi service a hung hi lo hi. In a hung kitha ta hi be. Ka be hung na ta kiti ka nga nga le, i ti la, i ti la. Numei ji nei a in thaman lou in a thi kit ka pa dan mu do ne. I chi ka pu ne. Chi ka gia ji ni ka. Adang vang. Kei jong masang ta ke pa ne tu. Ama tu hin ji le ko sa na ki nei de hi. Tu nang ke pon te ho. Ki pon cha ma ne pon su ke ti. En ko ni so pon tu ka hin ti mi. Tua, ken ka pu na bin ta hi, ka nu le ka pa. Ka nu le ka pa ana thi a chu. Imacha lou bia, boi lou ta ahi le. Imacha kinei lou, imacha lou le, imacha ahi thei poi te na. Tia chu ka te mo ka ka ko. Angol tong ka kilou lou. Tun jong ka kha lou le, ka gel ji le. Tua, ka nu le ka pa thi ka pu na na chu. Ka pa jong, ko la mi min tha khat ana hi. Ka nu jong min phatah khat ana hi. Hiche ho, en kong so ko mi ho. Phatea kan lha lou va. Hitia lungdei banga kilha lou va hita. Uicha thi a, cha thi a ti ho ni ka gel doh ji le. Ti a ni. Ka gel doh ni le. Ka inu thei ji. Hiti tabang. Hiche ho um lou dinga tuna. Ka naupa ngai ta, i da kha. Tuni hin. Lolhing tah in, hitabang phat, i mang thei ni u le na chu te ho. Hiche hi, lha se tu in, ka lung a pui. Sei ding ka ti hi. Abana ka sei nom chu. Ka kho lai ta chu, ka sori ka ei ding la ka ti hi. I hahsat phat le imacha sei ding ka ti hi. I nopsah phat le sei ding ta mi, mi mi tam ti. Ka chanu Lamkhuning kiti jong hi ka mo be. A lo ne jing. Hiche ka chanu Lamkhoning le ka nu le ka pa ni hi ka geldoh ji lou. Tu kei a hi ka geldoh ni lha lha le imu ji lou kai ta le. Hiche, iti le ka lungdam thei ding ham. Hi keima ka lunga ka iti kigel gel ahi. Khaipa u ahin, Thongpu ahin, ama din ina lhahna chunga hahsatna le boina, insung mite dinga lhasetna, nuisetna, insung mi toh kikhenna ni hung hi jong le, lolhing tah a, vangset ni chu umlou le, vangphat ni um thei lou ahin. Vangphatna kona vangphat a kichan thei ka kipah ni sen mi ko, mipi ho chunga kan sei ni, kan pe, pe. Kipa umin, tuni nikho hin gol le dai jong akai poi, ni asa in, tuni kiti hi, nilhah lang iti kisei thei pon, hijongle tuhin aphat na hung lhung tan. Hia chu phat te ho ni pat diu ahi tah jeh in, mipi te ho jouse ibonchan na ding u tin hiu te. Mipi bonchan na ding u tin, phat patna la hi, houbung la number 294, Thina Luigal ti chu ini sah diu ahin. Hiche phat pat taona hi, Reverend Letsei, Retired Pastor KBC, aman anei ding ahin. Tua pat na hi program aban cha hung kichalpi ding ahi tah jeh in, pontho tah le thanom tah in tuni nikho hiche kin kichai tah a pang dingin kahin temsoh kei uve. Aloupi ji koiman sei jou lou. Chu-an in um ngei lou, thingna jong pu ngei lou. Chungsanga khopi nom tah a chun. Chu-an in um ngei lou. Chung gam a leng chu ei huhhingpa le Pakai. Genthei molso cheng toh acheng ui. Achun ahsi bangin a-eng sel jing ui. Chungsanga khopi nom tah a chun. Chu-an in um ngei lou. Ngailutna le hepina dimset ka Pakai le ka Pathen, na lungsetna ka chan uva, tunia hichen sunga ineipa, Pa Thongpu, jan lheh in pung 12 le akeh don in, nangma koma ana kichaldoh tai. Lungdamsa tunin a in muna ngaichang toh, insung mite, houbung mite, keng le kanga ngailutna jal a hung kalsong hon, ama lungdamsa vuidohna kin a tuni ngailutna houlimna le vahchoi la sahkhomna aban ban in kahung chal uvin, Hepa, program te ho jouse aban ban a hung kipan ding ahitah jeh in, O Pathen, hiche program sunga houlim ding hita hen lang, In thempu la ding hita hen lang, program te ho jouse, apat a pat a jona chan geiya, na Lhagao Theng a nangman nei kaihoi jo diuvin, program ho jouse, na khut a in lhan doh a, ka Pakai Jesu mina ka tao u ahi. Kipa umin, aban ni cha lou tin, tuhin houlimna hung kipan pei ding ahin, houlimna hi pute phat hi ding ahin, pute hung masapen in tin, tuhin pute ho jouse koi koi hung hi ding ham ti chu seithei ahipoi, pute ho phat ana piu tin hiute. Tuni nikho a um talou, T. Paokhothong Haokip ka tupa, lungdamsa, ngailut nei a la, khohsah nei a la, tuna hung kalson, Pakai a jana chang, Pastor, Reverend, ahilouleh Evangelist, chule ahoubung houbung a hung natong nahiuvin, chule naiya gamla hunga sopi u le nao ho jouse amasapen in, tunia na phat mantam tah u nan suh ong uva, tunia ka tupa lungdamsa up thei dinga mi hi a nang kikhop thei diuvin, na chung cheh uva kipa thu kasei uvin, min lah lah min ngaipen i Pakai Jesu Christa minin ka ngailut nau le ka janau salam kahin bol uve. Tuni hin tupa Thongpu thi hi loupi mama kasa jengin ahi. Ajeh chu tuni hin tahsa mihem a din kagel le hitobanga thina chungchang hi aum le, amun amun a ajang le sehna ahilou le, hitobanga lampi jong main road chan dia kigoldoh le uva, hitobanga mi anin ingailut nauva ikhohsah jiuvin, ahung ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Tuni hin, tuni um talou ka tupa Thongpu hi kei dinga ka tupa mong mong ahin. Hichun tunia hi, ama hi ka silpiu sungkon ahin. Hichun amanu hi keini ahi. Kei hin, keipa amaho jong mi thum seh seh uvin, keipa hin ka paneo ahin, ka ni ahi. Amaho thum cha hi, vakhotu banga hi hung kikhousah uva, hung kikhoukhah uva, hung len uva, hitia chu inchen louchen ahin kibol uva, hitia chu ka ni jong chu Gangpao Khomang toh hung kicheng a. Tuni nachate ho, program ho chun imu tauvin. Hichun, tuni in, tute lah a hin, Thongpu ahin, Khailun ahin. Amani hin, pute hina hi, jana lentah, babihal neitah in, tuni chan gei hin, amani hin, apute chunga hin, natohna ahilou le, jana eipeh ti jong hi, kaseidoh nom ahin. Chule, amani hin, pute hina hin, eingailu uvin, eikhohsah uvin, kagenthei nau, kahahsat nau, kaneh lou, kachah nau a jong amaho hin, amani hin nasatah in, neh le chah jong eipe jiuvin, katoh lal, katham lal ho jong, eitoh hu jiuvin ahile. Hichun tuni hin, umtalou, katupa Paothong hi ken jong, ka it lheh jengin ahivangin la, mihem in kit jongle, hinkho hi Pathen khut a um ahi. Hichun insung miten jong abol thei chan abol uvin. Ahivangin Pathen in atep ni nikho chu alhun phat na chu ipi kiloi jongle chun mihem in, mihem hinkho chu kituh tang thei lou ahi. Pathen thilgon, anikho le aphat alhun phat na chu Ama hi aleiset hinkho adalhah a, Pa koma che tai ti chu ihe uvin. Hichun tuni nikho hin, hitobang tah chun, tupa Paothong hin, adeh in, Paite gal jou hin, keiho hi Songpeh langa kaum uvin. Ama Game Village a ham aum in. Hilai chu, kihahsa mama ahin ahi. Eikouvin Game Village a kaga che in. Hichun aman jong ngailutna neitah in, anei khamkham hung phaltah in eipe in, kei jong kakipon lama. Hiti chun, abanban in, kapansa in, neh le chah kakihol in, lou lho thingpoh kahin bol uvin, abanban a hung che tou peh kahi uvin ahi. Chule Khailun jong hin, tuni chan geiya hi, apute kahinauva hi, eingailut mama ahi, adeh ama dehdeh hi, amana kaphat sei jong hideh poi, amai changa kasei hideh poi. Hoilai a kachennau hijongle, ama toh hin kacheng khompeh uvin na. Kahahsatna jouse uva eive uvin, katohlel, kathamlel, eithampi uvin, eidoppi uvin, hichun, aman jong tuni chan geiya hi, ahung jongle, kainu hi, phah lou le nom thei kit lou na Khailun hi, tuni chan geiya hi, ama jong hin, pute hi, angailutna le, ahilouva le, khohsahna, asang in ahi, ikhohsah mama jeng uvin ahi, hichun, khohsahna lon lou uvin, aneh ding seh jong ama jong hin eipe uvin. Hichun tu hin ama jong, ahung la sem tan ahile. Keihon imang kato jou pouvin tuni chan gei hin, hijongle ama hin tuni chan geiya hi, pute hina hi, ngailutna eichan uvin, jana lentah eipe ti hi tunia katute ni hi, apute ho hi, ngailu mama uvin, ikhohsah mama uve, ti hi tuni in, kaseidoh nom ahi. Hijongle tuni hin tupa Thongpu, Paothong hi, kasei banga chu, kingailu jongle, ahilouleh kilungset lheh jongle, tunia hi, leiset a dinga hi akikhen kihi tan ahi. Hichun adammo, aveiset nen jong, siki jong akito jou pon, ahilouleh hiche nen jong akito jou pon ahi. Hichun, insung mite hon, thei thei a hol uva, ipi tile ahinkho kihuhdoh thei ham ti chan gei chu ahi. Seima bang uva chu, ahinkho ho chu huhdoh jou tapouvin, hichun tuni nikho hi, tupa Thongpu hi, ki-it lheh henlang, kingai lheh jongle, aman jong, pute hi, geldoh jingte ti hi katahsan ahi. Hichun tunin aman jong, apute, apu keima tah in jong, tupa chunga hi, bolkhel, tohkhel, sekhel kanei jongle, katupa jong, eingaidam henlang, lungmong tah in ama jong, hitobang in, chena nikho khat le Pakai angsunga kimuto dingin, kinem ute ti hi kavailhahna ahin tin, ti chu chomcha kahin seina ahin tin. Chule tuni nikho hin, tupa Thongpu hin eidalha tauvin ahi. Eidalha phat u hin, bolpeh thei imacha kinei tapon ahi. Hijongle aman eidalha jongle, tuni in jing, tu hapta kahepoi, iti kahepoi na. Achate ho jouse, tute ho hi, insung miten apute hin, amitlhi thina khat, ahilouleh, Jesu ham le lhalhona khat hi kinei le, ti hi lunggel kanei uvin. Ama vang, aphat chet vang chu kasei thei poi lai. Akana thei chan a vang chu kahin bol diu ahin tin. Hiche chu hin tin, ijou le kang le, jing le thai ham jongle, velanga konin, insunga konin jong kiheto nau tin. Hiche chu hin tin. Tunia tupa itah, Paothong in eidalhahna chungchang u hin, bolpeh thei ima jong kanei pouve. Hichun hijongle tunia napu te, napu hi nadol a, tunia nalung chunga kahoulimna in, tupan jong. Hichun kabolkhel katoh hi nei ngaidam in lang. Bolkhel ho jouse Pathen minin nahenga ngaidam kahin thum ahi. Tunia keiman phat chomcha, pute hina chomcha kahoulimna hitin tin, seikhel um intin, sei dinga kilom lou kasei kha lou maithei intin. Hijongle, hitia hi seiya, ahilou hiti langa hi, ahi ti o hi, nei nalahpeh ding jong, insung mite ho ahiuvin, uncle sung ho ahiuvin, hichun temna kanei uve, tunia phat chomcha kahoulimna hichan chu tante, kakipah e. Tuhin insung mite phat napeu tin hite. Lo phat le kanaote jong houlim ding umlou lou tin, le tu hi houlim thei houlim in tin, ken thumasa thangvah kasei lou nom in. Tuni in kanaopa Thongpu aphatna, aphatlouna chu tamtah sei tauvin, sei tapou te. Ami min ho chu sei u kei tauve, kipa thong sei tauvin, athepna chihna sei tauve, athapi sei u kei tauve. Themkhat kasei nom khat chu, ahin, amachanga, abana hung lhung ding thil ho kangaito le, boi kasa. Adammo lai jong, hapta khat, lha khat, lha khat, kache peh a hi, machanga chu, nikhat kato lhung ti hana, kani hana. Keini kakihoulim teng le, abana in chen thu ding. Khang thu ding kasei pen le. Tai kihoulimpi ding boi ahitai. Kasei nom chu keiu, tuna kanaopa chunga, u le nao tampi hung kikhom uvin. Ahung ho jouse chunga kakipah in Pathen kathangvah e. Nangailut nau jal a hung ahiuvin. Program kigong jong ahipon. Tarik fix chang kibol ahipon, kanaopa ikou khom a tuna mi tamtah kimuto thei uvin. Nangho jouse jal in, kipa thu abeh a kasei nom e. Hichun, pen dol in thangvah kasei nom e, in chen dan. Keiho hi Changlei te lah a, Changlei pa bana chet kahiuve. Changlei pa U Thongkholet bantah a kahiuvin. Kapu chu, hitia lenlhahna chu keiu lah a jong tama athum chan a lenlhah tauve. Khonei pha ahitauve, keiu insunga dinga jong, amau hi. Keiho tilou amau seh chang khonei pha ahitai. Akhang akhang ti ahitai. Avang pung thei pung chu kaboipi. Amaho alenlhah nau chu Jamlun ahi. Jamlun chun chapa khat aneiyin Mangkhopao kiti. Kapu Mangkhopao chun chapa ni aneiyin Haokhokai le Thokhoyam kiti. Thokhoyam mangchan Haokhokai ahin, Haokhokai in Papa Khomang le Papa Khothang chapa ni ahi. Chapa ni ahin, Papa Khomang in Khailun le Thongpu ahi. Papa Khothang in Letpu le Khaipao le Khaiminlen, thum ahi. Hiche che chu hin alai kahi. Ahin, tun Thongpun chapa thum ahi. Adin ahi lai, khat adin ahin, adang miten adin ahi lai. Ahile, Papa Khomang in chapa ni anei chu. Papa Khomang in chapa anei chu, Letpu ahin, Khailun ahin, Thongpun. Khailun in chapa anei kit pon, Thongpun thum ahi. Papa Khothang in chapa thum aneiyin, Letpun khat aneiyin, adang in chapa anei kit. Kangaito le, hilang hi kapo le anei kit. Mite dang hi tai khu khat pha le ta. Kapu khang khang a ban ang kitong kitol a. Ama tuni chan geiya in thum seh seh hi ti hi. Hiche hi kapo le hi. Mihem hin dan in. Tulai a mi tam kingaicha tai. Mi tamte in chen um, mi tamte athu che. Keiu hiche chu lou, lhom che, lhom che, lhom che a, ipi soh dam ti hi. Kaboipi pen chu hiche. Cha chu Thongpu koma kache dammo lai jong. Nam loi loi in sei le tam e. Insunga bol le tam e, toh le tam e ti kasei ta. Insung kipohtup le seitup lou le, in chen ma tha nahi ti. Hichun, hichun nang chu in tu te dan te. Tuni in kanaopa chungchang ahi. Isei soh kei ken sei ding kathei. Kavel sei ding ahi. Nasei soh kei ta ve. Asali thong sei ding. Achihna thepna sei ding. Abol thei jouse sei tauve. Hia chu tuna hung ho jouse hi kakipa in. Atohkhompi government natong ho hin, haosa ho hin, chule pastor ho hin, chule jet le vei a chenkhompi mun jouse ho. Tuni hin mi tampi kamu. Masanga kamu, kum ja ham kamu kha tunin tampi kamu. Ama jal in kakipah lheh jeng. Hijongle sopite ho, thina chu eiho ngaito thei pon. Pathen thilsem ahi. Pathen thina koi a chu tuna kilunghang thei lou. Thina koi lou le tuna sum a kichoro thei. Thina eiho ingailut behseh a chu thina sa thokit na sem a chu mihem jouse thi soh kei. Ithi ni le kipah ding hi, thokit nei ding hi a chu. Hijeh tuni in ipi jongle ibol ho jouse hi, apha iti le pha soh kei, apha poi ti le pha khat tam. Thi ni jongle, hin ni jongle, thil ho apha iti le apha soh kei. Hijeh chun tuna thil kibol na kitong ho jouse hi, eihon, Thongpu thi ni kho hin, adih poi ti le, adih poi ti le, mi athi ta. Pathen thilbol ahin. Tuta a, athi chu thi teitei lou koi, ahivang tuna thi lou kangaito. Anep ti lou koi na, kakihou lou phat lou tamtah, kasei doh lou vangin. Hinkho um pet na toh ding toh lou lou le kati. Insunga toh ding tampi amin thong. Mi, imin ha pet lou, igal thip pet lou. Insunga program toh ding tamtah na tong ta kati le. Ol le, ol le, tin ton toh lou tamtah vang kha. Kalungdim le cho. Abana nao toh ni ngaito na. Din chu, keima lungdim a katu mai ku. Hijeh chun tuni a kanaopa chungchang a hung ho jouse kipah in, kan chen thu dan u. Themkhat, kanaote hon aseisa ken cheng ta, kapen dan u, kasei hi. Hijeh chun mi lhasam te kahi ding, ahin thei se thei jou kei ding. Pa Thongkhoyang athi, Kau Thongkholun athi, kapa Paoma athi, kapa Paothang athi. Tai kei katangsa. Apa vang kapan, a u vang kapan, a pu vang kapan. Kei mi mo pen tah katangsa ahin kei. Hijeh chun kangaito le, seidong kathei ji pon, kangaito na kam na mong a, kalunglim lim lim. Tuni sa lunglim kahi pon. Ana tipet ti la pa na kei kalunglim le chu. Hiche hung lhun ding kimu ahitai. Hitong le ni ti ti chu kei a chu. Lunglim na ma tha kahi. Hichun tuni in, themkhat thil umdan, kan chen thu dan kasei poi uve. Kasei chen ngaidam in lang, yep tuna ban themkhat, sei nom chen tin, ama sei nom nom in, insung phat nei jeh chu, eiho le ho phat kiti ho hi poi chen. Insung phat nei jeh chu, isei thei cheh uve ti chu kasei lou nom hi poi e. Insung mite phatna chu, kei chun, eiho lah a ka upa, ka pailung chu hung ding masapen in, tua ban kitoh lam kati le, program amu lou ham, phat hung mu ding toh ahile. Aban lang joh kahung chuh kha ahitai. Chuma jong kasei tan, thina hi, hitabang nikho hi, Kau Thongpu chunga alhun ding hi, ihetsa u ahi. Iti ni alhun ding chu ihet lou thu ahi. Ahi chu adammo dan le, atahsa condition chu ivet na hi. Chuvang hi, adam toh ding vang chu kinem talou ahi ti vang chu ihetsa u ahi. Ahinla tuni lom vang ahi ding pa vang chu. Hin he ka pouvin. Thini le hin mi insunga thina uma, ti khom le tu sei le akithem in. Eima insunga lhung phat le vang. Ei le kitilkhou lou poi. Ati control lou poi. Ti vang hi. Kahet chin na khat aum. Ei chu kei jong masanga lamkai chom chom ahilou le chu kalvat a hoilai jongle, tilkhou ding thu sei a chu kasei le tampi kasei ahi. Ka insunga lhung phat le, sei ding hou vet jeng in. Lhaset le kati lou chu, alou dang lou. Sei ding behel khat in dang hou vet jeng. Tua hi, Kau Thongpu hi, keiho, tun, Kau Chungmang in sei tan. Pasal lhomcha kahina ban uva. Kei le Kau Thongpu hi insung, keiho insung teni a dinga hi. Nop ni ana da ni jongle. Keiho mat jiji a, pan kile khom a, agi jong kipu khom a, jang jong jong khom a, hita chu. Kitho lele kahi lou ne. Kau Khailun jong chu um na. Jongle, ya se, Chi jongle, keini sangin ama hahsa dehset in ahile, ama hi athu a, nupa hina panna chu ahi. Adang jouse a hi keini thu kahi. Tua hi kavet na ahile, mabana nop ni nang dan ni jongle, hin seikhompi ding, hin poukhompi ding hi kavet na ahile, chapang lang ho hi neocha cha hi nalai. Kavet na ahile, kei a dinga hi, kakeh khat bei tabang ahi. Chapa hi kavet na ahile, Kuchung mang sei tabang, kei ma ding kangaito ahile, kalung agim lheh jing e. Thom hom kasa lheh jing e. Ahi pi cheng le, kapa adam lai hin, ipi bol lou bol um dan kangaito. Ahile ahung thi phat in apon a-on dan le, apoimo dan chu tamtah akimudoh. Hia chu mipa khat umlou kiti hi, insunga hi, aphachom poi iti pen pa jong athi ahile, apan ong ahilou le, athom hom na tamtah um. Pa dam laiya chu insung kin in dan le mol thu hin lang, custom thu jongle eikijah lou. Atua hi chapang ti jongle, dan le mol thu hin lang, custom thu hin lang, ipi thu sei na hi jongle, eima iche lou le, eikhel a che ding chu, eima insunga chu umlou hi jeng ahi. Hia hi tang hi, chela insunga jong hi, lung le chimsetna najen uvin tua, nalung chimdoh uvin tin, kei kapa hi kajen man lou ahi. Jan 12 chan, phone a kakihon na damsel, jingkah pung 5 thi ahi, song a thi ahi. Kajen man lou pa, kei kalung nachim jou lou ahi. Tulai a insung mite ho vang hi, sottah nan jen uva, najo chan nabol uva, lung nachimsetna nan jen u ahi jeh in, tunin neidalhau jongle, Pathen thilgon ahi tin, lom lungset in, isina behel in, um theina uvin kati katahsan. Hia chu mipa khat athi ahile, insunga hi, saijing kitha bol tu ngai ji. Hichu pan hi hung kikhel ding ahi. Mipa khel a chu bana chu koi chu hi ding, ti khat chu pan khat chu kikhel a. Hia chu kivaipohna thah khat, ahilou le, isemthahna thah khat, chu poimo kit e. Hia ipa dam lai a im ngai ngai im ahile chun, mi ipa um tilou chu, im ngai ngai im ahile chun, inchen khosa chu asam ding ahi. Hia chu insung mite lai a hon chu, Houthong pu mipa dalhau jongle, inchen khosa, ilo ding ham, iti, heng le kom toh kikom to a, akhoh dungjuiya, nangho bol thei lou um a, hiche che, bui in hiche che, avan in hiche che hi, ikitho ngai, tina ama jongle, iphalam lou beh nan sei ji diu ahi. Hichu ei hi, kal le tol lang hi toh kilhon a, inpi lamkai khat a kipon le, phat kinei jou lou ahi. Phat sang kivil jou lou ding ahi. Amavang chu, emtah ngaichatna um ahile, insung mite lai ho chin, phalam lou beh a, phone hi jongle, nan sei jing ding. Pa chu, ani lah khom thotho ding. Houthong pu toh pan kan lah khom kiu hilou va. Tua, am cheng cheng in jong kan lah khom uva. Insung hi, iti suhtoh ding, iti semtoh ding ham, ti eima eima panna, theidoh cheh a chu pan ilah ding kan ti mi. Hiti chu hitin insung mite khat langa hi, dang jong khat ning mai thei jeh chun sao tah sei dan kating. Achaina pen in insung mite ngailutna jal le, adeh a Houthong pu ngailu a khosa a, tunia genthei tah a, chulai mun a hung a tumpon tamtah hin choi a, kon toh tah a, hung toh ho jouse nachung uva kipa thu kasei. Bye. Din lou ding kati le, tuni kal a hi ka inneipu jal a, dingdoh tah thei lou ding jeh a chu kahung ding ahin, seithem jong kahipon, mi lah a dingdoh thei jong, dingdoh kha jong kahipon, kagel jongle kati akithing in, nina hetthem diuvin kahung temin, thengphat a sei dingin, kei hi kaji nei a pat in, kajipa hin acha tabanga eina don a, imacha lungkhamna lunggimna neilou beh a eina puihui ahin, ahinla tuni khu in adammo phat in, mi chunga kidepend lou beh a, ka inneipu kum a kum a kahin jen thei ho hi kagel a le, koima pachat louvin kei jong kakipah cha jin. Sumpa thumna thei jong kanei pon, mi koma sum thum alah lah a, ka u ka nao ka sopi koma jong thum thei lou mihem kahin. Ahinla, u le nao khat ngailutna jal in hiti chun khat le khat in eikithopi uvin, aban ban in kakijen thei uvin ahile, chuho jou, amaho jouse jal jong Pathen kathangvah in ahi e. Chule, tuni kho a hi, jan lha in atan chun kap mati chan kakap in, ahivangin, tuhin kakap nom tapon, ipi jeh ham itile, kum ni kum thum kahin sin na hin ama hi athohgim in, ken jong kalung nachim set in kahin jan in. Ahile agentheina ho, ahahsatna ho kamu jeh chun, anomsa ahitai katin, kaka jong kaka nom hih in. Hijeh a chu kakilhem in. Ipi ti sei ding ham, thi nunga kisih sanga chu, damlai a, ha jan a kijan dinga, kho a kikhohsah ding ti chu kei kapam ahi jeh a chu. Sum kahol thei lou vang a mi koma kathum lele, kahol lele a ta chu. Guwahati a jong kapu, Mizoram a jong kapu, genthei tah a ta chu. Kapu lele hin tua jong hi, tujan chun eina dalha hile. Next week dunga khu Aizawl ham Guwahati ham khat a pu dinga kakigot kit ahi. Ajeh chu dialysis akibol hi a flow hoilou jeh ahi. Pungkal li kibol ding chu pungkal ni le keh bou kibol thei ahi phat na chu boi ahitan. Ahivanga cheng chu Delhi langa lou katap uva, vel ni kakap u, vel ni kap ding hi vat nalai ahin kakap theng man pouvin. Hiche chu akikap chai phat le akidoi lou va le Guwahati ham, Mizoram ham ha pu dinga hi kakigot ahi e. Hijongle hiche chu kalhung jou tahih in. Ahivanga, thil jouse Pathen thilgon ahi tin kala jingin. Chule, tuni kho a sopi u le nao, keini hi muntina hung cheng kahi lhon jeh in Haokip veng a konin Game Village, Game Village a konin hilanga hin kahung cheng lhon in tuni hin kavet na hile Haokip veng a kana chen bompi ho jong kamu in, Game Village langa kana chen bompi ho jong kamu in, kaginchat thah lou beh beh mi jong kamu in ahile. Nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, hitobanga ka inneipun eidalhah nikho a neihung lunghempi uva, neihung um hi, nangho jal in Pathen avel avel in kathangvahna kape ahi. Ajeh chu keini hi thingpat a sei dingin, ka inneipu hi ama hi Lamka langa achangin sotpi tah ana um in, mi toh kiha het in, kin le dong a jong aha lhei in, u le nao kin a jong aha lhei in. Kei hi phai a chapang ho toh um kahi jeh, koimacha jong kahepon. Ahile, hilanga ama adammo jeh a, hilanga eipuidoh phat uva, chulanga kahung um le. Ei chu in alet lou vang in mun alen, thim in, toidohna di phat umlou. Vohcha kavah le, vatot kavah le. Ama hi service ahi toh, ita chu athoh ameng a lhei ahi in. Kei hin koimacha jong kahepon, kakhosung jing uva jong hi, lhakhat na, mi kaveng ho in a kakalson doh lou hi jong um ahi in. Ahinla, tuni kho a hi kavet na hile, ama jal a hung kalson na dimset uvin, kei kahet lou mi tamtah jong na um uvin. Hijeh jeh chun tuni kho hin, nangho jouse chunga athah in kipa thu kasei na ahi. Chule, adammo na hi kum ni kum thum ahitan. Iti hin kisei, iti ham khat kisei le, kichom pachatna jong ahi dih pon, ama department langa hin, ama hi duty ache thei tapon, ahinla, RO pa hi isopi ho, Lulun hi, Telsing ho ahi jeh hin ngamsum tah in kache uvin. Hiti khat hitai, Lun na pa hi kati le ama jong. Ipi, ivetna thei thei a kahin vet ding ahitauve tin tuni chan a hi, absent a jong eikoi lou u, alo jong cheng khat jong eikapeh lou uva. Hitia hi alo hoisel a kalah uva kakijen u ahi jeh in ama chunga jong kipa thu thah thah in kahin sei kit in ahi. Tuni kho in, kei in kahet khah lou mi jong tamtah ana um uvin. Ahinla, ka inneipu toh kihe nganchang nahi diu katahsan in. Nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, ken nahe hih u jongleng nei nahet them diuvin, kahung tauve. Chule, tunia hi, ing lou pi la. Se camera de. Tunia hi, kaginchat lou beh in, mi jong atam mama jing in keini hi, thingpat a, ka inneipu chu kin le dong jouse a, mi kin le dong jouse a, alhai jouvin, ahivang kei hi kalhai jou pon, kache jou pon, ahijongle, nei nahet them diu kanom in numei le pasal chu akibang pon a, ikibah lou jeh a chu, en ihet lou jong chu, ijin ahet, hijin het jong, het lou jong chu, en kihe ahin. Tabanga chu panmun chom chom kibang lou ahi jeh in, akoi koi ni nahet them diuvin kanom in tuni kho a, kalhaset ni uva, eihung lhaset pi uva, kei langa kon hen lang, ka inneipu langa kon hen lang, chate langa kon hen lang, chanute jite langa kon hen lang, ka mounu langa kon a hijongle, ahung jouse, chung cheh uva, Avel avel in kipa thu kahin sei e, keima phat chan chu tante, kakipah e. Insung mite phat chu chan chu nei sau hitin, tuhin houbung ho phat hi ding ahi. Houbung ho phat sunga hi, ka deacon pan hin lan tin jou teng le, men department hung hin tin jou teng le building langa, ama hi building langa natong ahi jeh a building langa phat hin la ding ahi. Tuhin houbung ho phat nei pe uve. Ahile, kipa umin, avel a kahung ding thei kei din, Pathen kathangvah e. Amasa in, tua kahung ding hi houbung langa ding kahin sei ding. Hijongle, hijongle kasei vang chu, chan a chan ni kasei nom ahi. Hichun kahin sei tan. Tuna, Paothong, ti ngai a pute kahe. Tuna hi Paothong hi, phatecha cha kivui thei nante tia, sakeng kakhai a. Ama chu mahin imacha mo nam poi. Lolhei mo nam kanei pouve. In tuna hi, kipah tah thanom tah a. Reverend pun ama hi Pakai mina avui ding ahi ti hi tunia phat chomcha kahin sei nom e. Tunia hi amasa in houbung ahin, hichun Changlei houbung hi ahung kiphulona hi naicha hi nalai ahi. Hichun houbung ahin, tuni hin kilhonna dungjuiyin, houbung sunga vangset ni, sin khosin ni toh a, ama le houbung hin tamtah in kithopi u hijongle, inei khamkham uva panpi ding. Chule houbung sunga jahthei ahilou le ipi ipi jongle, iman thei thei man ding ti chu ahi, athupi pen a chu houbung sunga hi, houbung in, mi khat chu, thil dang dang a chu kiging thei, nat le sat, thi le man a hi koima hi kiging jou lou in, hichun, atam alhom chu thuchom ahitai. Hitobanga houbung sunga, mi sin khosin toh ama le, hitobang in panpina nei u hite, tina kilhonna dungjuiya chu tunia hi, keima, houbung lamkai khat hina chu, tunia hi, houbung in, kitoh tah a, kana gel lhau, kana sei lhau chu tunia hi, houbung mite in, hitobanga, tunia houbung in, akisei banga, insung gentheina, mitsin khosin atona u ahi. Lhomcha hijongle tunia hi houbung mina hi kahin pe ding in tin. Hia chu tuin, innei langa, innei nu ham, koi ham, ala thei ding dol khat in hung lang, houbung in kiphatsah dungjuiya chu, thilpeh khat kanei diu ahi ti chu, insung mite temna kanei ahi. Chu hung phat tante. Ka deacon pun jong ahin kop thei chu ahin, hijongle tuna hi pate member khat inei dalhah u ahi jeh a chu pate hon tuma phat kahin lah u ahin, laiya nute ho hi nai le, kong tomna ho hi amaho panna ahin, nungah gollhang ho ahile toh le tham a pang ahi. Hichun Pu Thongpu hi khosung le houbung a dinga mi mantam, chule doh le tun a kinei ahin, kilungmonpi ahi. Hijongle tuna hi dalhah tah jeh uvin, pate in, insung mite thilun thina in, envelope khat kape nom uvin, chule ngailut vetsahna in, pon khat katom nom uvin, hichu keiho pate ho phat chan in tin, pi la lam hung in tin. Atam along thil chu ahi, hiche hi insung mite thina hin tin, chule ka ngailutnau vetsahna in tun pen tun kihoupa chan kipan. Tuni inneipa ilhadoh diu pau hi khangkhat, kei toh khangkhat tabang kahin, kei chunga ka u Olin ahi. Hijongle khankho dol pen dol in kihoi. Ama hi hepa kati vai tai. Pa Thopui hi tunia keiho committee building project, church building project committee a kei chairman kahin, ama hi treasurer ahi. Hia chu chomcha phat kan lo ahi. Pa Thopui hi kaneo lai in thinglhang a keima mimal in ana chengkhom kahi lhonin. Tun hiche lai a hin phat ahung che che nai le, hilai a kahung chengkhom kit lhonin. Chomcha thusim nasei ta jong ulehen, Pa Thopui hi thinglhang a ana kichen lai in, ama hi mi thahat, mi umhal, a-ol in atha jong hat, natoh jong hat ahi. Thinglhang a kichen lai in phaigam a school kai chapang neocha cha kihi lai in ana kium jin. Pa Thopui hi alhangpi a ama hi khonga in ana pangin. Jan khang, jan vai a, vai akilhun phat le, khona khomol dunga hin akitusa jin, ahiloule thingkong ho akiteh jin. Hiche jah jah chun ama hin kholhang asap jia, chapang ho, ahiloule khosunga pasal ho, an ban kou khom jia, meila an dat jiuva, jin ho hi ahung lamto jiu ahi, kholjin mi ho hi. Hichea kaseidoh nomna chu, aneo a kipat a hi, Pa Thopui hi, tukum langa ahung dammo thu ahi. Ama hi, mi thahat, mi huham, mi tomngai, natoh imacha khohsah lou, khosung, vengsung, khojet khovei, u le nao, kom hat tah mi ahi. Hitichun, hiche lai muna kichen khom hin, keiho loi hi, building project, church project committee in lheng khom uvin. Amin chairman hijongle, ama hin, bol tang u, ipi ham nalungdon, che tang u, iche diu ahi ti hi. Agari atoh a, atha atoh a, ama jouse, ama lamkaina hi ana kalhei uvin, phat sung chomcha chun, in 20, 30 akhi ding chun kikhopna khat hi, permanent hijongle, ama lamkaina hin, ana katungdoh uvin. Tuhin, 70, 80 ahung kilhing go ta, ahi kit le. Hichea hi hape a kakipei kit uva, building project hi thupi tah a kagon u ahin. Ama jong hi phat man, ama jong hi mi man, committee sunga manlu tah, a chairman secretary pi mu jongleng, amani lamkai uvin, tuni hin, phamo kasauvin, building committee in, thomhou kasauvin, maban, ama louva hung machal ding hi kagel uva ahile, hahsa kasauvin, ipi jongle, tuni hin, ama um sunga tampi atohdoh chunga, building committee, houbung thalheng in, alung damsa chunga hin, kipa thu kahin seiyuvin, kit lheh jongle, bolthei kinei pon, kangailut nau le, kakiloikhom nau, achaina, ahi ding toh kilhonin, pon khat a hi kahin tom ding, hiche chu kangailut vetsah nau, hiche chu hung hin tin, chomcha abana, ama lamkaina mama in, society khat, Changsal society khat na kabol uvin. Khonung khoma le, inchen louchen a phachom dingin society khat bol ute ti. Amaho lamkaina in society khat na kabol kit uvin. Hichea hin kei jong chairman in pansah kit uvin. Mun tina, hiti chun kalhei khom uvin, society hi phatechan kan bol uvin, hijongle vangset umtah in Covid ahung hin, abanin Covid jouva themkhat kan kitha pat got kit u le, tuchung boina in lap kit uvin ahile, imacha asuhsah in ache thei tapon. Hijongle hiche society a na kakilolnau chu, society member khat in vangsetna toh ahile, dangka 50,000 kigal ding ti pa hi, tunia building project kan seina toh goma chong chu aphat kan lah tha hin tin. Tuhin tampi sei talouvin, nu lamin hiche dangka 50,000 hi hung kila in tin, amani lahpeh uvin tin, chubana building project in kangailut vetsahna pon khat kan khu chu kihou phat sei, hichan chu hitante. Abanin khosung VA ho phat le piu tin hiu te. Pam langa ho dingin hah mama in tin. Jongle, ahithei dan dan a kiman ding tan tin. Ipi jongle tunia Pu Thongpu ngailutna jal a hung jouse, ngailutna salam kahin pe uve. Sei ding atama tama ahitan. Ahivangin, iphat u hi asat sesu toh tam sei ding kanom kit tapon. Hichun agom thei pen a kahin sei ding hin tin. Kei jong hana in kanan tu pat tah hi, atisan kapeh hen hon jengin. Buhsi khosui kanei in. Kikhelsah tei ding kati le, atua ka upa in chu kapansah got le, aman program kit anei ding jeh chun ahithei tapon. Adang ho hi, apute loi, abe loi, acha loi ahitauvin. Khel thei ding aum tapon. Ken kahin kimol a ding tan tin. Hijongle, tuni hin Pu Thongpu hi 2020 in kihon laiya, Village Authority kana kitha phong uvin. Hichu a kipat a hi member a apangin khuchen custom and culture a kape kit uvin toh man. Chule ama hi kalah vah hen pen jong ahin. Ama bana ka upa gin ahitan. Amani vaipohna, amani idea hi kachah lou uva hung kivaipoh tong tong kahiuvin tuni hin. Ka el uve, kahom tho uve, insung miten jong na el uvin hom tho uve. Eiho program ahilou jeh in, sei ding thei pouvin. Adeh deh in insung miten hinkho hi choh jou ding hile, achoh mama tah diu katahsan in. Kum ni 2010, 2000, Covid-19 a hi ka Pu Thongpu hi anatna hi neokhat hung sangdoh ahitan. Ahivangin, hung oldom, hichun aphalom dom in 2023, ningkum boi masang jep a chu, khatna, sija ahi. Ani keh met na chu ha kima hung kima la pan ahi, dialysis a bang le thum vei hapta khat na, bang le ni vei, ala bang le Guwahati jouse ka pilam sei banga chu. Adamna teitei ding ahi ha bol a bol u ahi. Ahivang hinkho choh jou hita lou jeh in. Tuni nei dalha tauvin Pathen program hita mai in. Hichun tunin khosung mi ho jouse jong lainat ding le i diu i hom tho diu tahsan umin kei jong ka hom tho in. I bonchauvin i hom tho uvin ahinla. Ama tunin insung mite lhamonna tabang ka seinom chu. Ama um ta hijongle, i Bible chu mihem khat chu ahinkho be vannoi leiset pumpi na henlang ahinkho chan tele pia pang ding ham atin. Tuna hi ama dinga thil le lo hi panna um pon. En le lo, mun le ja anei ho jouse panna be hitan. Tuna adalhah achate ajiten hiche hi eiho ding ahitai. Hichun phatechan kisem tum utin, inchen semna nei utin, kingailutna nei utin, lungmonna nei utin, inchenna nei taute. Ti jong chu ka phondoh nom hi henlang, Pu Thongpu, nommo sa henlang, ka it uvin, ka ngai uvin hijongle. Keihon jong natoh khompi chengin jong kajo lou ahitan, kahuh jo lou tapouvin hijongle, lunglhaisel lungmongsel in che tan. Ti chu henlang kin VA min in, toh khompi a um hang thei nam uva le hung in lang, hung khu te. Am lou le. Kipa umin, houlim hi achaina lang hung hi ding ahitan. Phat jong achaina lang kikhen mano ahitah jeh in, sa lheh jongle Pathen in lungset uvin ni jong ahung da jin. Pu Thongpu hi khosunga dinga jong, houbung sunga dinga jong, inom tah ahi. Ihet soh kei u ahin, insung mite keu hilouvin, pa kachan khompi jong ahin, chukit le ama hi khosunga ngailut dan dan hi, ipi ti ham iti le, nupi ho kichep popo le ama hi jetsa pang ahi. Lai a bol di kona hi nupi ho le, kho khat le nupi, keiho kho nupi ho kichep a le, "Hai, nupi ho! Asul nau na bolom phaten bel tau," ati ji. Ama hi, hitabanga chu khat le khat kichep ma, khosung min ajo lou ding jongle, anei anga pu rua cho thei a la, cho ding, cho ngam diu a um ahi. Hia chu mi pamai tah, thom thom tah, it um tah mi ahi. Ahinla tunia isei soh kei u ahitan, ahinkho hi nei jou henlang, nei jou hih jongle kituh jou talou ahi na. Hiche jeh a chu tuni nikho hi ama kin le donga ikisah u ahitan, keihon jong ka it lheh jeng uve, ti chu avel a kahin sei hin tin, tuhin houlim achaina hi, Gambih number 25 ho phat ni pin te. Thi ni man ni le hin. Thi ni man ni le hin, misin khuji ni le hin, kipa me kiti le kei ka lungthim nom ji lou hi. Jole an ni ten hin ja man tin, bel ji lai ji mei the ti ka gel ji. Ale mi lai na no hin ban ti ka gel ji. Kipa thu ka sei nom lou hi. U le nao, Gambih number 25 sunga dinga mipa, ahem lou ahitan ama jong hi. Tuni hi Pathen in atepina nikho chu hung lhung ahitan tin. Insung mite ho le u le nao hon, adam ding deichan a in nei le gou it louvin, sum le pai it lou helin gamtina in apo uvin. Ahivangin Pathen atepina nikho lhin tah jeh in, idalha tauvin ahi. Gambih number 9 ana kim laiyin, Gambih pastor ho ahung thah am le, akei toh istu lei lei uvin. Gambih toh kachena, ama nung kana juina chun, kho kana, houbung kana hin, kalhung lhon ahile, a insung uva thina khat ana um tan. Anu le apa hi hapta khat lhing tan, tuni chan geiyin, an le ti jong ana um ding ahi poi ti hi, ahin houbung mite ho chun, Gambih langa pate lamkai jong nahin, nangin chang khat behseh natiuvin. Pastor pan jong, nangman tun lhah sei u, ken tu jingkah kasei tan tin. Ken jong amani chu kakou lut in, Kemchoi langa, Intam lang, Kemdo langa tu hon ahin kakou lut in. Nangni lei lei hi cha thina hon am kati. Kei jong hi kacha thi lou hon ngaito hon am kati. Mi jouse, anu apa thi a, mi jouse acha thi a kicha hita. Nangni lei lei hi napohnat chu hung kati. Hiche bang chun insung mite jong hin, tuni hin ipa thi tai ti hi, napohnat diu kagingchan. Ken jong kana pohnat sa hin, hijongle vannoi leiset a chu thina pa hi kipel thei lou ahin. Kei jong tunin kapa thin, tunin kanu thi ti hi, eima lei lei a thi a igaito val chu na ding ahi. Mi jouse anu apa thi a cha thi ti hi igel diu kanom in ahi. Hijongle tuni hin Gambih 25 hung hi masang hin, number 9 nam lai hin, hiche Changli jong hi Thingjabung a nam ahin. Number 9 ding kati le haosapa Thonghulun in pajam hoiya number 8 lang ati, number 8, number 8 hi na pen pi ham kati e. Tu hung kibol le le, tu number 10 ni lang a kam pom kit uve. Hijeh hin tuni hin Gambih sunga pate ho, amlu ho, mulim ho hi Gambih in pon khat nan, Gambih pate ho hin pon khat nan kitum cheh cheh hin. Ahi min jong ama hi na sei u le, apha na sei soh kei uvin tin police ho hi ve jong ka vet nom be pon, ini bol nam se behseh uvin kei hi. Lungsetna neilou a mi bol kati hi. Themkhat beh jong khot kit lou min kibol le pha ding ahi. Khot kit lou ba di kibol le hin police hi ka vet nom be lou hin. Game Village a ainu hi ka chanu lhunna pa hi, hi amang pang keiya training center la khu alen khat na hi, ani hi ahi. Ama hin, ya Game Village a khu pang keiya am da ta min kate Game Village langa mun khat amin ahi, ama hon kihou na kilom dan ahi. Hichun nikhat hiche lai hin kana che lhon in, an dalhah uvin, thingkon uvin, ka kihou mat lhon uvin. Ama chun ka tupa koma chun seiyin, aphat ahi ding chu kan geldoh in tu hin. Thil keu ipi ipi ham, ihoi ka dalha uvin chu, ni kivet nu ti ka ja in, ipi ham ka hepoi in. Ahi ti phat ding chu ka ginchat lou hin, athusei chu tun kan geldoh in, apha hi nante tin ka lai na. Jongle mi jouse bha ba kibang dam. Khot kit lou ba mi vo jong min tin, ngai kham a mi jong mi vo jong min te ti ka la hin. Pathen lungset in kimu uve, kimuto uvin. Anat lai tah hin, kei jong lai hin Gambih meeting khat na kahung in. Ka sunglhah pa le amaho hi, hoilai ham khat na, doctor, hoilai doctor bang ka he tapon, doctor lama ache uvin ahi, ti chu ka jan, um pa dong kikha in. Ka sunglhah tapon, ka dalha tan. Hiche Game Village a ka tute kichonlut na dinga kona ka kimuto lhon chu ahin, kimuto lou beh a ka hon tan keini jong. Ajongle tuni a isei val le hamdoh jousen apha ni sei le apha hitan keima jong. Pathen lungset in tuni in ibonchauvin ama iup soh kei uvin, ama jong mipha ahi, ahi ti chu isei soh kei tauvin, ken jong mipha hi ka hetna chu adang ahipon. Thil keu ka dalha ho khu phaten ana kihetup min tia ka tupa vailhah chu ka lunga amang thei pon, ka lungthim a hin a-o ging den ka he ahi. Chu hin tin, Gambih langa main treasurer pa chu eihung dingdoh peh in tin, pon chu hin chai in tin, pon khat chu ga khon ka tin, Gambih langa dinga phat chu chan chu tan tin. Asot chan in keiho lang hi nisa na kho cheh cheh, kho cheh cheh in. Tua hi phat achaina hi ding ahi ta jin. Mipite ho ito nau jong asot tan. Pastor pa kin thempu pa ija nau jong hin tin khat ve na ding soh kei u tin hiu te. Ibonchauvin nung to tau te. Na din nom na lau, na din na nau. To tau te. Na ding na lai jong kihoi mo pon tin tun pastor pa han muna, ahung kin ahung kichai lai mun hung dun kah sia ma phat ding ahi tai. Tuna, sa le lhang keng le kanga, sim le mala ngailu cheng, ngailut thei, kikhop khompi thei, ibang phat nikho hoimo lai tah a, thina kiti hi, pastor pan jong nikho ka kihet pon, chuteng le, ahung kikhom jouse lah hin khat khat in interview kibol hen lang, iti na thi ding ham. Na kholjin na hi, na journey hi, iti hi last day hi ding ham. Ti kidong le, koima chan. Avel lah hi di baha, baha, baha chu che ding ahin. Hiche nikho a che ding lang kakilou e. Koi pa ham khat in aseina chun, ithagui nahin sungin vel lang, jingkah lang ham, nilhah lang ham, hoilang ham, nathagui ahung hasu, akigol hem hung. Hiche khu namelchih le hiche vel a ho kithi e, ati kit in. Anikho chu asei thei kit pon. Athagui a chu ahung hasuh doh ni chi chu hi de he ati ni pi sei nam jong. Koi jong chu athi kon in jong athagui doh si su jong kihe kit pon. Atom a kitom ho thagui su dan a sei ham chu kihe pon e. Hijongle la tuni hin ngei um ta, hom thom ta, athusim a chun imu uvin, funeral service, thi ni thusim kisut ding ho dan chu, eini kisut nai dan a jong ahipon. Hiche ho hi ana kikoi tup, ana kikoi tup a mi hon, hiche ho chu ana lu khom khom uva tuni le hin kisim doh, kitong khom, kisei khom ji ahi chun, kapu Paokhothong, tuni namin kahen, keiho chun Pu Thongpu kati uve. Hichun ama hin tuni, tujan, jan kimvel tah chun, ahinkho, leiset hinkho hi, kum 59, nisim 10, hiche hin ana lhan. Apen kum hi kaven kahile, 1st March kiti hi, lhakao nikho khat hi, vannoi leiset pen ni ahin. Mihon, Manipur ho pen nei pira kihei dam, 1st March in ata, ati uvin ahi. Hia chu hilou khat dam ti kavetna thusim kasim le, ama hi 1st March a peng lah a hi, atahbeh a peng pa ana hin. Tuni hin service, aha athu apang tamtah hen thu in. Jan lha chun Pathen program dungjuiyin koima hung kile kit louna gam. Hilai hi sei teng le, tua i kinahpi te ho le i hoi u kihin. Amahon let ding le hoi ding bou bou na lheng uve. Neona lang hen na lheng pouvin. West Bengal lang ho ana la uvin, Hindu ana lut uvin. ST chu jun le e Assam jong ana the uvin. Ahivang la khonung in, hiche hung kichu kit uvin. Hitia hi chun letna le hoina bou bou hi ana dei u ahi. Hitia hi chun gamla tah ana vah mang tauvin ahile, eiho acheng khom ho dharma, Pathen hou, religion circle, secular circle hi nasatah in ahung kikitan ahile, hiva hin boina sangtah ahung soh ahile, tuni nikho jong hitabang hung kimang thei lou dem ti kho ahi. Pu Thongpu kin hi boi khat ahi, jong ni king ahi. Hitia hi tunai, Pu Thongpu hi hapta khat kachung a che ding ahi, lha khat hung chon ding ahi, kum hiche kum le hung tut ding ahi, ti hi kisei talou ahi. Hitia hi a chu, inu Y Haokip, Reverend Jangam Haokip, inu Nuneng, aman aseina chu kalung a langin. Inu Neng u, ipi asei am, O Kimboi pa, na lekha sim lai, na kholjin, na ministry a na che teng le, hiche koima hung kile kit louna gam a chu, i pau, i pu, i sopi pau hi i tahsan chan khompi. Bolna vangkho chang leiya hem ahi potdoh ahitai. Hitia chu hung kile kit lou ding ahitai. Hilai muna chu mi tamtah he kholam a. Hiche lai muna chu mi tamtah i pi pu i ni u gang u, i sopi u nao u tamtah chu hiche pa nei sempi nau, tonsot khopi, meivam kaina chung kalpi a khun ati nei la sem pha. Pathen koma beh in kipohlhah masat pen u, hung penlhah thau chu ipi ham. Sagoh keu a hung hiuvin, sagoh keu a kakile kit ding ahi ti Job in asei. Alom lailai, atui lailai, apha lailai. Deicha ngaicha hon. Tuni hin hilang chu hilouvin, Ka kholjinna muna hi recruitment hi ka chai ding na. Training center hi khote ka chai ding na. Done well. Ka tia ka bol hoi ding na. Ti pa hi tunin ka pu Thongpu, ka pu Paokhothong lung chunga hin. Kum 59 kiti ho hi asao behseh jong ahipon. Tuni hin ka pu Thongpu, Pu Let Paokhothong Haokip. Ama, a leiset kholjinna, kum 50 le 59 years. Life is short and so precious. Hinkho achom in, ahivang aman tamtah ahi. Ti pa hi, tuni hin i lhalel uvin, chuteng le chomcha ahi chun, achom a chom tah bah jong um ahin, ama hi middle langa chena lai bon ahi. Ti hi geldoh hitin, a insung mite, aji acha, u anao sopi sanggam tuna hung kikhom hon jong. Kei a hi tia kichai ding o, ipin kasa ding o, ti ho hi, tunin atah tan lunga lang hen lang, hiti chun, aban banin. Tuni hin, sei ding bol ding tampi ahung um tapon, hiche kichai ni ahitai a chu, finishing well. Ate chai chai hoisel uva, akeng hoisel a, ajet langin avei lang chu andal pha ding. Ti pa hi bol tup chet uva, lhan lamai chi theina diu pa hi, i gon diu ahitan, adang sei ding um tapon, a hinkho sunga chun. Sei ding bol ding ho jouse chu, ate akhang ho jong sei ding phat sei tauvin, Pathen thua jong kitilkhou tauvin. Semtilbu hi vetna hile, bung 3 chang 19 laitah ahin. Leiset a kiloidoh nahin, leiset a nakile kit ding ahitai. Athutheng simdohna uva kona thuneipan, angailha houbung mithengte a ding phattheiboh be cheh hen. Leiset a kila ahin, hiche chu Adam kiti ahi. Adam ti chu leiset. Adama atiuve. Hebrai a. Hia chu tuna leiya kisem ahi, leiya che. Hiche hi chunga pudoh thei poi. Thisan in van gou alu thei poi. Ati pa chu. Leiset chu leiset a kile ding ahitai. Akile ding chu ipi ham. Janlha a direct a Pa laltouna jet lama mihem chapa adin kamu, tia Stephen in aseina lama jang keiya chepa chu lhagao chu ahitan ahi. Atahsa chu diabetes le natna jat chom chom in asuhset tah jeh chun inse dehduh ahi a, eiho loi in hiche muna chu ipi ham, ikigottopi theilou, chenna theilou phat a iphet lhah bang uva ahi. Janlha chu Pu Thongpu tahsa in ikiphet lhah a, asunga chengpa chu ana chedoh ahitai, kiti le, hiche theology chu kaipi ninte, tin kalan ahi. Pathen thutheng, la thenga iseidoh ho, ithumdohna ho bang chun keima. Tuhin, la chu iche diu dan thakhat kan sei le. Lhahdohna kan nei le, la chu isah diu, isah jou teng tah chule. Hichea iche diu dan chu. Eiho head deacon pu hi hin, galjona Christian symbol. Ngailutna jaotah, ngailutna thuhpen, ngailutna sangpen cross. Galjona chu aput ding, thempupa toh. Eiho hin hoilang lhanmol kihepon ama lam kailou le. Ahilou lang khat, Tuibong lang kimo jup le dihlou ding ahi a chu. Head deacon pu chu pang ji ding. Hia chu deacon pu toh keini kamasat ding. Keini nungtah ahi. Pu Thongpu lungdamsa. Lungdapsa nati je, mi tia chu adap, adap lou thu test na bol, temperature na bol hon tia la ti. Hiche lungdamsa hin keini nung chun jui ding. Anung laitah chu insung mite, thilung lunga kap le mavam te ho chu, phatecha tua ben, an ven kola, anung laitah uva chu mipi ho chun, hiche lung chu ijui diu. Lhan muna chu ikakoi diu ahitai, ti hi tunin, ipu ipau thusim a dinga hi, tunia hiche hi achaina, chuteng le hiche hi in loupi tah chung hi ding ahi. Keiman lhahdohna ima ma ho kanei masangin, la chu a program a chun amin, ala chu ahile thina lui gal a khopi hoitah amin ahi. Ithina u lui gal a chun khopi hoitah amin ahi. Hiche chu sana dangka kisem, kelngoi nou, electric power gangtin kimang talou, kelngoi nou vahna mun chu. Hiche la chu isah diu, isah jou teng tah ule keima in lhahdohna le Pathen thu a vailhahna kanei le, hitia chu ikijot diu, aban bana chu isei bang uva chu kitol diu ahitai. Tun mipi in ama long ilhahdohna diuva Pu Thongpua dinga hi la kisa chaina pen, la chaina, ina kona kiputdohna, hiche la chu sa ding ibonchan ding u hitin, hiche sungkah la jong chu nai tia le, kat nunga gollhang iti diu hai tucha becha hon, akong ho chu nasutup ta dingin Pakai minin thu ipeuve. Tun la chu sao te. Mithi le mihing chengkhom theilou ahi, ahi toh bang, ahi bangin, thokitna ni loupi ngah din, Reverend P.P. Haokip keiman, ama hi, tuna hiche a in muna pena hi, Changlei, mithi khol khol koina, cemetery a dingin, lhahdohna le phondohna kanei tan ahi. Amen. Tun kitol u hite. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou asoh kit tai, sel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Thessalonica mite henga Paul in hitin ana sei ahi. Sopi ho, inepna bei, midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, aimumil te ho thudol helouva naum diu kanom poi. Jesu athin athou kit tai, ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a aimumil te ho jong chu ama toh thakhat na ahin pui ding ahi ti ihe uve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, aimu masa ho sanga iti nama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipu ogin toh, chule Pathen sumkon ging toh kitoh a, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho, Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujou tengle eiho ahing nalai ama chengse hi, amaho chengse chutoh, vanlai jola Pakai lamto dinga meikhonga toltou a umkhom diu ahi. Chule chutia chu aimati chana Pakai toh i umkhom jing diu ahi. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat ilhamon uvin. Athutheng simna uva kona tuni pan ngailha houbung mitin tia ding phat iboh be chet ahen. Hiti chu hintin tua hi la 260. Hiche chu sao hitin. Ayu tin le ni tu gung hitin. Keiman, hiche thuguina kin ipi puan bol katin, aban bana la hoi chu nana hol tu diu hintin. Tunia tahsan masa Pu Mitheng Paul in Thessalonica mite kom, Corinth mite koma chu ana seisoh hel tan. Hiti hijeh chun eiho hi Bible tahsan te, chuteng le itahsan pipu, chuteng le mithengte vetton thei a um Paul in asei chu hesoh kei tauvin. Athi ho, chuteng le ahing nalai eiho a dinga, ani kop tun asei tan. Hiche thugil chu hetauvin ahi. Chuti ahia chu tuna hi Pu Thongpu ama jong hi, Ache masan apang ding ahitan, eiho toh nikhat tengle vantil pipu toh vanlai jola hi, ama chu hung ding lam kima ikimuto diu ahi tin Pakai a nen jong ibol kit isauvin ahi. Hiche banga chu amaho ana che diu, chitengle kelngoi nou, hitobanga chu Pakai Jesu Christa mou lang chu hung ding, eiho jite toh vanlai jola ikilamto diu, ikichen diu ahi, atin ahi. Hiti ahijeh chun tunin nalhachapu keima, Pu Thongpu, houbung mithengte lah a mipa ngaitah gunlup chu tah khat hi chedoh ahitah jeh chun, mihing le mithi achenkhom theilou bangin, keiman tunin ama hi, lei chu lei, vut chu vut, bon chu bon soh kit dingin ama hi Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, ama hi lei chu lei a ikoi u ahitai tia kaphondoh ahi. Tun ilah u chu sao hitin, tengle gollhang hon hin bu uvin tin, eihon jong penna khat beh nei ute, la chu sao te ti ahi. Pakai thahat kanin tao toh thon tong. Thina loupi ni le ahsi keiman san ding. Vahchoi o, tuilen kinong mang ding. Chungsana khopia chen ding chu kei einem e. Ka lallukhu ahsi chongte ding. Ahsi chongte ding. Bol u hitin nahon ahoi hoina khat khat nahin bol uvin lang na. Ale, cross jong hi hitin hung um intin, simdohna le a conclusion khat bol u hitin, ibonchauva hin langa iche kit diu. Insung mite a koma chu lungmon lhamon theina dinga chu Pakai Lhagao Theng thudol khat ikihou kit diu ahi jeh chun, ajo tengle ana mo lhei pai, ana kimo nung lem louvin, hilai muna chun chan nei khom kit te tia kahin tem nahiuvin, keiman Pathen thutheng khat le hiche simdohna nei kate. Konin o ahung gingin, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom a ahiuve, ati. Amaho chu atoh cheng un anung u ajui ahi jeh chun tia Lhagao Theng in asei kai a. Pu Thong, Pau Khothong, Elias Thongpu Haokip, leiset ahung kholjinna nikho, Nisim 1 Lhakao, Pakai kum 1965, chuteng le leiset a kinunglena atonsot in mun ajotna, nisim 10 Lhalam, Pakai kum 2024, agoma leiset a hung kholjin hi, kum 59 ahi, taona mang u hite. Chungmang Pathen, tuni kiti phat hoitah phat kilemtah neipeh uva, akinungle, chuteng le athi amang um jong uleng, tonsot khopi lam ngaina hung ho jal a nachate kihon jong, mithi ho lungmonpi ding le adalhah insung mite ho koma lhamonna thu a pang thei a kam thei nalai jeh uvin kakipah in, Hallelujah tin namin loupi kathangvah uve. Tunin nalungset phattheibohna vangin thokitna ni loupi ngah dingin, hiche kapu Thongpu hi hiche lai mun a kahin koi tauvin, thokitna ni loupi le hiche lai mun tah a kona hi ka Pakai Jesu Christan keima hi ani veina kahung ding, Olive mol kahin chot ding ahi ati, hiche nikho ngah ding chun kakoi tauve. Hichun hiche chunga hin nangma in alhan, amol, asuse thei ding, aphalou thilbol um ding le nangman achung thu tenin, ijemtia khotsoi tohkhel mene le vang ngaidam in, thokitna ni loupi chan in hiche lhan mun hi gin le jan um hen, tia eihuhhingpu Jesu Christa mina hiche mi cemetery mun a kahin koi u ahitai. Amen. Chuti ahi chun kin loupi tah chu ichai tauvin, chate naote hon hiche hi hin bol uvin tin, eihon nikijot kit utin, in mun lam kin chu mano kit taute. Hello. Tuni alamkhat a isei le hamphat ni hin, kapu hi dammo beisetna jat chom chom in, chol lheh hen lang, nang lheh hen lang, insung in boipi thei chan in boipi nau hijongle, ama hi natural death, thi ngei a thi ahi ti hi hamphatna hin, chuti kilhon a chun, i Pakai Jesu Christa in asei tan ahi, kei louvin nanghon imacha nabol thei pouve, ati nai. Tuna hi, ama mama chun asei kitna chun, keima nangho lungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi, ati nahi. Tuna hi, hiche kapu umlouna, kapu Thongpu umna, atouna hi gap, fill up the blank a um ahitai. Hiche fill up bol theina dinga hi koi ngai em itile, i Pakai Jesu Christan kei bei in nanghon imacha nabol thei pouve, atina hi toh iga vet kah ahile, aman achedoh kon chun, keiman nangho lungmonsahna Lhagao Theng kadalhah, kahin peh ding nahiuvin ahi. Hiche chu vannoi nangho thil nakipeh uva kamsa ho pou, chuteng le thilpeh neo neo nakipeh ho gift tobang ahipoi. Hiche kipeh hi loupi tah ahi. Hiche chu kahin peh ding ahi, atin, lungmonsahna Lhagao Theng hung kum chu solchahte langa chu imu tauvin ahi. Teho hi Lhagao Theng umpina le a substitute, a assistant a pang dinga chu tuna hi Lhagao Theng hi gontuh sam ahi. Hiche chu accept ibol uva, chuteng le ama chu toh umlouna a chu Lhagao Theng in ivaihom uva, ama chu ahung um teng tah chule hilai muna chu kipana chamkim, tohgon chamkim, chuteng le toh le tham ngaitona imalam jousea chu ahat cheh, ahoi cheh, apha cheh hung um ding ahi. Henu Lamkhoneng in, Vakena nun, kana kap kap in, ka mau mau in, jingkah khat chu in koi tobang in kaga hen, kaga le koi lam pon ahi tin ahi. Ipu ipau letsei chu. Hichun kei jong kau ja jeng tan, ka chuti kah le, kan sa kan lang ho hung kit in kot atiuvin. Kot hong in ipi ti kinai tam atiuvin. Ken jong, che louvin nangho jong kikah popo le alhen hung lhe hih uvin e. Kei jong lungna ching kikah kati. Ka ta ka kah le. Sun langin Bible kasim le. Sam lang ilang ho kan sim le. Nu lou pa lou te, chaga te, pa kei kahi. Meithai te, ji kei kahi. Ati kasim doh. Oh, lulun pa sanga thu jo gil jo athi thei lou khat kanei nalai hi la le. Oh, kati kei chu la kaho. Ui sen a sen in kasen in. Ahilou kei ta chu. Athi chu athi ta chu. Atua thi thei lou khat pan i umpi diu le, hiche kalval chu ipi ham ti lungmonna kanei. Tuna kipat a hi Kuki Baptist Convention a chu ipi asei em itile, meithai nikho iman diu ahi, atia meithai nikho kimang pen chu Pathen thangvah in. Hiche banga chu kapinun jong lungthah thingthah nan kena, Jesu Christan kei vin man nabol thei pouve ati banga hi, lungmonsahna Lhagao Theng kapeh nahiuve. Hiche vannoi thil kipe ho sasa thupi jo, van thilpeh chu kachang tai. Van thilpeh chu neipi ding ahitai, tai. Christ is the head of this house. Hiche chu tua ijop met diuvin tunin. Hiche kitilkhouna chomcha ijop met ding uvin e. Ibonchauvin taote kiti kit le la chong chu Orthodox thim kit in mipi saya kipe tabang khat. Akite thim tan ahile nungah ho lang hon ding ute ti mun thim thim le kei hi kalung asung dih dih tan. Tu lang lang nasei nom nom kisei tau pi kei jong bolna kia ti kho kasei dih dih tan ahi. Kum 63 ahung kilut vang hin kei jong min kum humhal, kum humhal. An bol la kamari kaphun ding, kaphun ding. Ading nom nom ding uvin lang, ading thei thei ding uvin lang. Hiche hiche bol pek la, boncha din diu he kito kama thim thim ahi tan ahi. Ahivang chun, tuni bonchan kan sei hi, ija nau jong vetsahna hin tin, a kind of condolence jong hin tin, achedoh uva, hiche chu Pakai taona hi, Huhhing Pu Jesu Christa, ima jouse kaikim dinga ana hil chu, solchah ho, ana hil chu, Pakai taona hi. Hilai chu kituh mo se su tin. Chom chom langa sei kau sau sau jong leu hen. Akituh theina dingin hiche insunga Pakai taona mang u hite. Keiman kan chai phat le, minister ken kan chai phat le, pu conductor phat hin le pin kate. Insung mite asei nom, abol nom jong le. Tun Pathen jal in bonchan ding u tile, ti ka tang. Pakai taona mang u hitin, keiman benediction bol tang kate. Vana um ka Pau, na min kija hen, na gam hung lhung hen. Vana na lungchan akim bang hin, leiya jong na lungchan kim hen. Tunia ka neh khoh ding u an neh neipeuvin. Ka leiba teu ka ngaidam bang un, keiho bep jong ngaidam in. Chule lhepna neipuilut hih un. Agilou a konin neihuhdoh jouvin. Ajeh chu gam thahat thuneina le loupina tonsot tonsotna nanga ding. Ka Pau Pathen, ka Pu Thongpu, lei chu lei, vut chu vut, bon chu bon a akile laiyin, tunin hiche insunga lungmon lhamonna dihtah in vai an hom a. O Pathen, hitabanga chu hiche inchen, hiche maicham hi athah tah nang nahung vil kit na, na Bible thenga kamu bang uva chu, Jesu Christa hiche insunga hi hetna hung pan a, lungmonsahna Lhagao Theng in ka pu umlouna, a gap lai chu fulfill ahin bol a, hiche inchen hin athah tah a, chunglam phatthei bohna, leilam vangbohna chan kit theina diuvin, nangman sohlang nakhu dingin nalhacha henga katao ahi. Hiche a kin kibol ho, tohkhel selkhem nei ngaidam uvin lang, in le tong ho kan chai tauvin. Hiche in muna kona hi kakikhendoh nung teng ule Pa Pathen mi ngailutna, Huhhingpu Jesu Christa mi lungsetna, chuteng le Lhagao Theng umkhompina chun, keiho jouse le vannoiya tahsan ho jouse, tule tonsot kumkhon neimpi jingjing tauvin. Amen. Tun conduct pu phat kapen, aman atol thei dan dan kot ta le. Phat hi achaina lang hung hi ding ahitan, tuhin insung mite ho phat seinom khat le ni nei jiuvin, amaho phat napeu tin. Hiche ahung kichai teng le, Reverend Thongmang, Pastor KBC Gombe number 8 in, charon theina dinga taona, kikhen theina dinga taona nei ding, tunia program achaina hung hi ding ahi. Tunin neite phat napeu te. Pakai a jana chang Reverend ho ahin, chule adang dang ho jouse, haosa lamkai pipu adang dang ho jouse tuni nikho a chulai a kabepa kin in chai nung uva jong, ipi ham, tehse hon vailhah ati khat u in tho thei jal uvin jong, hitobang phat pha eihin peh uva Pathen thangvahna kahin pe in. Tuni nikho a minister la hung kijang ho le, chujongle conduct in bolpeh ho hi thilpeh neo neo kahin nei nom uvin, hijeh chun Pakai lhacha teni, tuni nikho a minister la pangpa, Gambih pastor pa hi, chule Reverend Letsei ahi, chule tuni nikho a conduct in lahpeh pa, Gambih chairman pa. Hiche jouse hi pon khat khat, tuni nikho a isopi pau lhagao va kahin silpeh diu ahin, hiche chu in neite in, koipi ham amaho chun, hiche phat chu pon silpehna chu in nei uvin tin, number 1 in apatna in Reverend Pu tuni minister la eihin panpeh pau, ama hung dingdoh masapen le kipa um inte. Mipin khut ana beng jiji ute. Abana Reverend Letsei. Abana Gambih chairman pa, tuni conduct in lahpeh pa. Hiche chu hin tin achaina pen a, thi ni man ni le hin, pu le pa customer kitoh tah a hi be lang ho hi kia ham thei lou vai. Hichun gol ning gol kah a choi le ding, tham le ding bou kibol ahi. Hitia tuchung Gambih chairman pa, Gambih pastor pa in sappao ahin jah ji le, thi ni man ni le speech kia bol thei lou ahi na. Hiche a chu, tuni nikho a keima bepa khat hina kahin seinom chu, jing nikho le hin kabepa chunga hi insung mi in pu le pa custom hung kitho ding ahi. Hijeh chun, hichea hi tuni nikho a hung ja ho jouse Pakai lhacha ho hen lang, haosa VA hen lang, chujongle khosung mite hen lang, nungah gollhang hijongle koi hijongle, jing nikho teng le hiche lai mun a hi nabonchauva nahung sohkei diuva jong temna kahin nei nahiuve. Ajou sanga jong chu in neite jong seinauvin tin, ajeh chu ama hi akibol lou ahile chun, eiho i custom u hi alolhin lou lou na khat um ahi jeh a chu, jing nikho a hi pu le pa te hon khosa hangtang ati ho hi, hiche khu hung kibol ding ahi jeh chun, jing nikho teng le hiche lai mun a hi pung 3 teng le nabonchauva nahung sohkei diuva Pathen mina avel vel a mi bepa hina kahin tem ding ahiuve. Chomcha phat kahin neina hichan chu tante, jing nikho teng le abana custom a sei be ding toh be ding um ho jouse chu abancha in hung kitong nan tin, tuni nikho a dingin chomcha kahung houlimna le nangho jouse chunga temna kahin neina hichan chu tante, kakipah e. Ka Pau, jing ka Pathen, ka hinkho tuinei tabang chule thangvah jing tabanga na tekahsa toh kilhonin tunin hiche laiya um ka ngaitah u Pu Thongpu hin insung mite, aji acha ho ahin, chule houbung mite, gamsung mite ho eidalha tauvin, ama kin a ka kisahboina ho imacha boilou hela chai theina neipeh jal u namin ka thangvah e. Hitoh kilhon chun tu phat tah hin insung mite ho konin kikhendohna thei ding toh kilhon a, sadon theina ahin sem ho ka don diu ahin, atheng lou um kha le nei suhtheng peh uvin lang, keiho dinga tahsa a damna pan a, lhagao a jong hatbehna pan theina ding kati uva, na khut thenga lhangdoh in ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. hen.